Maqlaqkir sanqbof ardanq bae-eu dawq. Maqlaqkir sanqbof heudmq Yeqlursaqlaeq meuq-anr bof-euq mae. Teungae, Yurdav tsawrhaq Baqburlonq-anr nae of lar dzeur-euq mae. Aqyawf, Yeqhawrbaq-euq dawq haqduq ni tsafgaq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Maqlaqkir, aqyawf-euq maqkeuv lar mir aertaq-euq dawq, BC 443-euq jeq nan paw bof ghaq-awr, teungae, Haqgair hawr-eu Zaqkaqlir bof ghaq-euq yawmyaq khof byanlar-euq mae. Aerkhawf, Neqhaqmir sanqbof naeq-aer aqyawf tiq yaq-anr bof-euq mae. Teungae, zaqkhav geuf-ir-euq Yurdav tsawrhaq danqbae-eu mur Yeqlursaqlaeq meuq-anr of lar-euq 100 khof dawqpae byanlar-euq mae. Teungae nar-aq, uqduq tanqnymr tsovpar ghaq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq meuq lanr jir tsov ghaq-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq-euq nuijan-anr yangaeq ghae naeq-a siq. Maqlaqkir sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq anr-eu mae. Yawhuiq tif hawr nyiq nar, Yeqhawrbaq pirma deuq-anr maqtsaq maqdawr-eu jeq mr gar aer-awr, maqmuiq maqshawr-eu jeqzaq deuq lawr-eu shaer-eu mirnae, Yeqhawrbaq aqyawfmaf-anr maeqnaeq sawrnaeq-euq mae. Pirma deuq aqyawfmaf-euq gar-anr maqmr ni byaer-euq mae. Aqyawfmaf maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer, miqzaq naeq-aer ghawq-awr Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu deuq naeq-aer sheuqdanq dzaq-ir-euq khaqdzerzaq deuq-anr maqmaeq-a. Heulof-aer janr gar Yeqhawrbaq byae-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar, Meqsirya-euq maeqhu oe-eu ghaq-anr toeqmaeq-eu mae. Meqsirya maqngeur nar, dawqma sarjax dzawrnaeq-eu ghaq uqduq tanqnymr-anr lavshawr le mae laer aertaq-euq lof-aer, dawq teu Yeqsur nuikhanr huiq-eu jeqgaf jeqka mr-eu deuq-anr uqduq tanqnymr-anr nae taedov ngae byanlar-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Maqlaqkir ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu Erliryav-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Maqdir nar, aqyawf-euq maqkeuv lar mir aertaq dawq bof ngae-aq, Erliryav shir-euq myanrlar-euq mae. Yeqsur Maqlaqkir nae Erliryav laer aertaq-euq teu nar, ircuf shawr-eu Yorhaq mae laer aer-eu mae. Yawhuiq oeq nar, Maqlaqkir tsaq-eu dawr-eu nanrma yawshaef-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teu nar, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Yeqsur-euq gar-anr aermawf-eu mae. Nawr Maqlaqkir sanqbof-anr gui ngae, Yeqhawrbaq aqdui-anr muiqdzaeq-eu jeq aqyawf-anr bimif mawf gar hawtaq-awr, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer ghawq-eu jeq-anr byae gar jir hawtaq. Khoernar, maqkeuv lar mir aertaq-euq dawqma sarjax dzawrnaeq-eu ghaq maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq-anr sanqpaq geuf-eu ghaq mardir uqduq tanq-eu jeq-anr ghaq miq gar jir hawtaq. Maqtaeq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yeqsur Maqtaeq-anr ghaqkhaer geuflar laer kur ngae, aqyawf Gaqbeqneqoq meuq-anr kawq taf-eu tsawrhaq geufluf mae. AD 31 khof, Baqsaqkaq bawq-iq ghae ghaq-aer mirtsa nae nar, Maqtaeq kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Maqtaeq Yeqsur naeq-aer smr khof tiqpav gar mr-awr, AD 41 heukaq-anr Yeqsur-euq daefzir garkawv hawr-eu maeqjeq maeqkawv bofdanq bae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Maqtaeq nae bof-eu garkawv deuq, Jarlif lafkhoer Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq heudeuq-euq sanqbof naeq-aer lavuiq taq-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer myaqni siqnya-eu mae. Maqtaeq sanqbof BC 2-anr nae AD 33-anr keuvni pyeuflar-euq garkawv deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teu lafkhoer Yeqsur maqdaef le minav-aer pyeuflar-euq garkawv deuq nae danqbae taq-awr, Yeqsur nae tsawrhaqzaq deuq-anr ghaqkhaer bipyeuf lar laer aertaq-euq dawq nae arsaq saqtaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Maqtaeq sanqbof Gaqlir Kalizaq-euq Jarlif-anr nae danqbae-eu dmq pyeuf khawf, danqbae ngae nar, Heqbyaer-euq dawq pawnae bof-awr, tiqkhaeq nar, Maqtaeq aqyawf Gaqlir-euq dawq pawnae yurpar-euq gar dur-eu sarkir jav mae. Sanqbof heudmq gaqnar yawhuiq 28 hmq anr-awr, yawhuiq 18-anr keuvni nar, myaqni Yeqsur nae tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu garkawv deuq-anr, uqdzan deuq tiq hmq sair tiq hmq boftaq-euq mae. Gaqnar yawhuiq 19-anr nae nar, Yeqsur nae gar mr saqsaq-euq pawdzaq-anr boftaq-awr, myav tiqpav tiqkawv sair tiqkawv pyeuflar-euq garkawv deuq-anr boftaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof 100 bymr lafkhoer nae 40 bymr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq dzer-eu smrdmq lafkhoer maqanr-eu garkawv deuq-anr duq yawr ni aertaq-euq mae. Danqbae gar nar, Aqbyaqhaq hawr-eu Yeqsur-euq aqpoeq aqbawr nae cu-eu aqda Yorsaev-anr keuvni tsuif gui-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teumirnae Yeqsur-aq, zanrjav lof-aer sanqpaq Daqbir-euq jeqbir of-eu ghaq pyeuf-eu nga laer siqlar-eu mae. Khoernar, Yeqsur nae ghawqjawq khoertav dawqmaeq maeq-eu garkawv hawr-eu yawjeq majeq ja-eu garkawv jir anr-eu mae. Yawjeq majeq caer siqyoeq hawr-eu smrma-euq garkawv, saer-euq garkawv hawr-eu zadzaeq-euq garkawv heudeuq pyeuf mae. Maqtaeq sanqbof Yeqsur nae yawkhav-aer maeq-eu mqtav mirkhanq-eu garkawv-anr myaqni ngaeqkeuv taq-euq mae. Gui-eu deuq-anr Yeqsur-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Meqsirya pyeufmae laer bisiq-eu gharduq, sanqbof heudmq-anr Heqbyaer Jarlif yawmyaq dmq lafkhoer-euq dawqdeuq yurlaf taq-euq lof-aer ngaeqkeuv taq-eu jir anr-eu mae. Teumirnae, pardmq heudmq-anr Heqbyaer Jarlif hawr-eu Gaqlir Jarlif-anr tsovtawf naeq-eu lawrdzmr laer aer-eu heu nar-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Nawr Maqtaeq sanqbof-anr gui ngae, sanqbof heudmq Daqbir-euq nuirmanq-anr nuir-eu aqkawq-aq jav-eu ghaq Yeqsur mae laer aqjox-aer aerduq naeq-eu nga laer haw-awr, pardmq heudmq Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov hawr-eu Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqjox-aer yawkhav-aer ngaeqkeuv taq-eu nga laer jir haw taq. Maqkuv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Maqkuv zaqguq pyeuf-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawf aqma naeq-aer jawr ngae nae, Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuflar-euq gar dur-eu mae. Mardir nar, aqyawf paeq-euq irkanr-anr danqbae-euq Kalizaq deuq-euq bawqdzaq duq geuf-eu gar dur-eu mae. Maqkuv, Yeqsur-euq maeqnan yawqjawr navluf maqya caw tae-euq khawf, aqyawf kuirlaf Pawrluv, Beqtuvluv hawr-eu yuiqnyir pyeuf-eu Baqnaqbar naeq-aer cawq ya pyeuf-eu laqkhaq caer-eu mae. Aqyawf, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-euq mirshaq naqlif-eu gar-anr cawba-euq aqkawq-aq za-euq mirnae, garmanr kaq gar jav-eu Baqburlon meuq hawr-eu Lormav meuq-anr keuvni ir-euq mae. Maqkuv, Yeqsur-euq garkawv AD 60-anr nae 65 heukaq-anr Lormav meuq-anr jawr ngae bof-eu gar dur-eu mae. Sanqbof heudmq danqbae-euq Kalizaq armur deuq-anr bofnaeq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq smr dmq aqyawf dmq pyeuf mae. Maqkuv nae bof-eu garkawv deuq myaq tiqpav laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu pardmq nuideuq naeq-aer durler khawf, yawqdmq yawq-anr maqanr-eu tiqjeq nav jir boftaq-euq mae. Yawjeq majeq, pardmq heu Yurdav tsawrhaq-euq gharduq maqngeur-eu, Lormav tsawrhaq-euq gharduq bof-euq laer siqlar-eu sarkir jav-eu mae. Maqkuv, Lormav hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-euq deuq bi ghovshaw-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq-euq dawq hawr-eu zanrsanrkhof garkawv dzawrnaeq taq-euq mae. Aqyawf, garkawv ghawqmya jeq Beqtuvluv-anr nae yasiq-euq gar dur-awr, aqyawf nae har boftaq-eu jeq myaq tiqpav Beqtuvluv yasiq yamawr-euq mae. Garkawv heu, Maqkuv, Yeqsur-euq mrjeq sharkawv hawr-eu nuinoeq nuima-anr duq yawr ni dzawrnaeq nya gar hawngae siqlar-eu mae. Sanqbof heudmq gaqnar yawhuiq 16 hmq anr-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeq dmq lafkhoer nae hanymr dzaeq-eu dmq pyeuf mae. Sanqbof heudmq nar, AD 29-anr nae 33-anr keuvni pyeuflar-euq garkawv-anr boftaq-euq mae. Yawhuiq 1-anr nae 10-anr nar, ircuf shawr-eu Yorhaq Miqyaer gar mr-eu garkawv hawr-eu Yeqsur nae Yawrdaq lawrbaq-anr ircuf shawr-eu garkawv nae danqbae taq-awr, Yeqsur nae smr khof guiq nuima caer tanqtanq lar paq-aer Miqyaer gar mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Gaqnar yawhuiq heudeuq, Yeqsur nae kuirlaf tser-euq garkawv-anr hawr-eu zanqler paq-aer ghawqmya jeq janr-eu garkawv-anr maqaer, zaqlanr deuq-anr nuigaq hawr-eu khanqlanr-euq garkawv-anr maqaer ngaeqkeuv taq-euq mae. Gaqnar yawhuiq 11-anr nae 15-anr nar, Yeqsur nae arsaq saq-anr jawr-awr mr-eu jeq hawr-eu binyaef-awr bisaef ngae yamq-anr keuvni mr-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yeqsur binyaef ngae mir, arbui teuvlaev yaf-awr caevdzeur-euq khoerghaq Maqkuv pyeufnya mae. Arsaq saq hmq pyeuf-eu gaqnar yawhuiq 16 nar, Yeqsur ghofdaef lar shaw-euq laer siqnya danqbae-euq sarjax zif-euq zaqmiq aqbur smr ghaq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr guiqlanq dawq heudmq-anr gui ngae, Yeqsur nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq hawr-eu uqjeq jaqlaer-anr ghaqler-eu baoq anr gar haw taq-awr, aqyawf zaqlanr deuq-anr aqjox-aer gaq-awr khanqlanr-eu garkawv-anr hawr-eu, aqyawf Yeqhorbaq-euq nuikhanr-anr aqjox-aer laejae-awr mr-eu garkawv-anr jir haw taq. Garkawv heudeuq nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer aqyawf sanqpaq geuf-awr mrlanr ngae mrnaeq-eu jeq-anr arbar barmawr naeq-eu jeq pyeufmae. Lurkaf sanqbof ardanq bae-eu dawq. Lurkaf saqlaq ghomq tiq ghaq pyeuf mae. Lurkaf jir, Maqkuv lof-aer durni, Yeqsur-euq kuirlaf 12 ghaq maqngeur khawf, guiqlanq dawq heu bof-euq mae. Lurkaf, Yeqsur-euq garkawv-anr aqyawf myavnae mawr de laer maqaer taq. Aqyawf Yeqsur shirdzeur-euq gar hawr-eu kuirlaf pyeuflar gar dur-awr, tiqkhaeq nar, aqyawf kuirlaf Pawrluv naeq-aer can ir-euq mae. Lurkaf nae bof-euq guiqlanq dawq-euq garkawv heu nar, BC 3-anr nae AD 33-anr keuvni pyeuf mae. Aqyawf garkawv deuq-anr myaq tiqpav aryamq maeqhu maeqnanq tsaqni boftaq-euq mae. Pardmq heudmq-euq garkawv 60 bymr keuvni, guiqlanq dawq pardmq nuideuq-anr tiqgar-iq maqanr-a. Yawjeq majeq, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawteq kof pov janr-euq Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer anr-eu mae. Lurkaf, nargawr lavsav paw zmq-eu dawq 300 dawq dzaeqni zmqtaq-euq mae. Khoernar, ghawrmawr mawrlan-aer coeqdoi nar byan taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv hawr-eu, Sirmoq-euq tsawrmawq zaqmiqzaq ghaq pyaq duidui-eu garkawv-anr khawf, Lurkaf tiq ghaq taef-aer bofanr taq-euq mae. Lurkaf sanqbof heudmq AD 56-anr nae 58 heukaq-anr Gaersaqlir meuq-anr jawr-awr, Pawrluv tawq-anr binyaef anr taq-euq ngae bof-euq gar dur-eu mae. Lurkaf sanqbof, Maqkuv sanqbof jeq nan jav khawf, guiqlanq dawq oeq dmq lafkhoer nae jeqhu bof ghaq-euq nyiq dmq aqyawf dmq pyeuf mae. Khoeruqtaf, Lurkaf Maqtaeq sanqbof-anr hawnya-awr, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu yawsanr, Yeqsur, Miqyaer gar mr gar mawr haw-euq deuq-anr Narhaq tserni sheuqghae-euq uqtaf, oerdui dui-eu parduq-anr povtser hawni jir sheuqghae naeq-euq mae. Lurkaf sanqbof gaqnar yawhuiq 24 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1 hawr-eu 2 lafkhoer, ircuf shawr-eu Yorhaq hawr-eu Yeqsur-euq daefzir danqbae-eu garkawv-anr bofanr taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aertaq-euq lof-aer, Erlirsaqbaev Yorhaq-anr baw-euq bala kof siq nar, Maqlir khawf Yeqsur-anr par baw-euq garkawv boftaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yeqsur 12 khof khawf ngae-euq garkawv, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer boftaq gar yamawr-eu mae. Lurkaf garkawv heu-anr Maqlir jawrgar nae yasiq-euq gar dur-eu mae. Yawhuiq 3 lafkhoer nar, ircuf shawr-eu Yorhaq hawr-eu Yeqsur, Miqyaer-euq gar aqgeu ngae mr danqbae lar-euq garkawv-anr boftaq-awr, nuima anrlar paq-aer ghae-eu jeq nar, Maqlir pawnae oe-euq Yeqsur-euq tsuif gui taq-euq uqtaf, tsuif teu lafkhoer sanqpaq Daqbir hawr-eu Miqyaer-euq zaq Aqdaq jir anr-eu mae. Yawhuiq 4-anr nae 9-anr keuvni, Yeqsur nae gar mr danqbae lar-euq garkawv hawr-eu nargawr lavsav naeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, aqmyaq tiqpav Gaqliqlaer mirkhanq-anr pyeuf mae. Lurkaf, Yeqsur nae lavsav-euq nargawr deuq-anr lufyawr ni ngaeqkeuv taq-euq taef-aer maqghaq ni, Yeqsur nae nargawr narluf-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq garkawv deuq-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 6 lafkhoer nar, Yeqsur mirlan ni guiqlanq shar-awr, kuirlaf 12 ghaq-anr tser-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 9 lafkhoer, Yeqsur kuirlaf 12 ghaq-anr guiqlanq dawq bi tsafgaq ir-awr, nargawr bi lavsav ir-eu gharduq khaerghae-euq garkawv pyeuf mae. Yawhuiq 10-anr nae yawhuiq 19 laftav tsaev-anr keuvni, Yurdav mirkhanq hawr-eu Beqlir mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv-anr boftaq-euq gar dur-eu mae. Yeqsur, ghaqkhaer 70 ghaq par pyaeq ghae-awr, Miqyaer mirkhanq-euq guiqlanq dawq bi tsafgaq ir-euq mae. Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-euq yawqjeq majeq garkawv hawr-eu, byov ir-euq aqli-euq garkawv, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer yamawr-eu mae. Yawhuiq 19 lafov tsaev-anr nae yawhuiq 23-anr keuvni nar-aq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq hawr-eu, meuq teu-euq tiqjawq gar mrsaq saq-euq garkawv uqtaf, aqyawf shir-eu aryaq-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 21-anr nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr lavcawv-eu garkawv hawr-eu, arsaq saq-eu arnan-euq garkawv, Yeqsur maqkeuv lar mir aertaq-euq mae. Khoernar, Maqtaeq Maqkuv, arsaq saq-euq sarkaq-anr jav-eu yawjawr nargawr garkawv-anr maqngaeq keuv taq-euq khawf, Lurkaf ngaeqkeuv taq-euq mae. Gaqnar yawhuiq arsaq saq-eu hmq-anr, Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Lurkaf-euq sanqbof-anr taef-aer, Yeqsur mqtav ghofdav ler-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr Lurkaf sanqbof-anr gui ngae, Yeqsur nuima keuv-eu lafkhoer guiqlanq dawq tsafgaq-awr, aqcawq-anr jir yawmuiq-aer tsafgaq ni maeqnaeq gar haw taq. Yeqsur tsawrhaq deuq-anr cawba-eu heu nar, aqyawf sanqpaq geuf ngae, aqjeq jeq mrnaeq-eu garkawv-anr bisiq gar jir haw taq. Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yorhaq zaqguq zaq pyeuf-awr, aqyawf-euq ardov Yaqkov naeq-aer Gaqliqlaer lanqlanqdzer za dofluf ngae, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aqyawf-euq ghaqkhaer geuflar laer kur-euq mae. AD 31-anr Baqsaqkaq bawq-aer dzeur ir ngae, Yeqsur Yorhaq-anr aqyawf-euq kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq bigeuf lar-euq mae. Yorhaq nar-aq, Yeqsur ghoer duidui-eu tiq ghaq pyeuf-awr, nuima taqnya-eu mirnae aqyawf-euq aqma Maqlir-anr bicu-euq mae. Yorhaq-euq sanqbof nar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeqdmq lafkhoer nae arsaq saq-eu dmq pyeuf-awr, AD 98 khof yawkaq-anr Erpersu meuq maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer bof-euq mae. Teungae Yeqsur shir-euq 65 khof dawqpae byanlar-euq mae. Yawmyaq 10 khof teukaq-anr Yeqsur nae Yeqlursaqlaeq meuq bi lavcawv mae laer aertaq-euq dawq mardir pyeuflar-euq mae. Heudmq lafkhoer-euq garkawv 92 bymr aerghaqni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu pardmq nuideuq-anr maqanr-a laer aer-eu mae. Yorhaq nuigaq-euq garkawv-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bof-eu nuideuq navmaqtser boftaq-euq mae. Yorhaq sanqbof gaqnar yawhuiq 21 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1 nar, Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe minav-aer mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yeqhawrbaq Yeqsur-anr zmq-awr yawqjeq navluf-anr bae-euq mae laer jir aer-eu mae. Yeqsur-anr dawq laer jir kur-eu mae. Heu nar, Yeqhawrbaq-euq danzar ngaeqdan gar aerkeuv mawf-eu mae. Yawhuiq 2-anr nae 6-anr keuvni nar, nyiq khof lafkhoer Yeqsur nae Miqyaer gar mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar, Gaqnaq meuq-anr oermr bar gar Yeqsur nae janrdanq bae-euq zanqler paq-aer ghae jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teungae aqgaf dzar uir jir-euq mirnae, Yeqsur ircuf 380 tsaf aerghaqni, aqgaf dzaruir lavpyeuf naeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq garkawv teu-anr yamawr ngae, nuijan zifdan ni ghae lar-euq mae. Yawhuiq kof nar, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-awr, khaqdzerzaq 5000 ghaq uqtaf, zaqmiqzaq hawr-eu zaq ghawqmyani-anr jir bidzaq bidawr-euq garkawv anr-eu mae. AD 32-anr Baqsaqkaq bwaeq jir-awr pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yeqsur, aqyawf-euq cawq Laqzaqlur-anr lavdaef ir-eu gharduq, Beqtaqni pur-anr ir-euq mae. Laqzaqlur shir-euq 4 nan byanlar-euq khawf, Yeqsur aqyawf-anr kur ngae par ghofdaef lar-euq mae. Yawhuiq 12 nar, Yeqsur ghaqler-euq ghaq lof-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr anrlar ngae, tsawrhaq armaf aqyawf-anr Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-euq ghaq-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Sanqpaq-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer jaceuq-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 13-anr nae 19-anr nar, AD 33, Niqsaq bala 14 nan lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr hawr-eu, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq irkanr laftav tiv-anr aqyawf-euq kuirlaf deuq naeq-aer Baqsaqkaq bawq-aeq janr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yeqsur Miqyaer-euq gar mr ngae, Baqsaqkaq bawq-aeq oeq pov janr-euq laer, Yorhaq sanqbof lafkhoer siqlar-eu mae. Heugar hawngae, aqyawf Miqyaer-euq gar smr khof guiq mr nga laer jir siqlar-eu mae. Baqsaqkaq bawq-aeq janr saqsaq ngae pov, Yeqsur zaqkhav deuq-euq gar pyeuf-eu kuirlaf deuq-euq aqkuir dzuif naeq-awr taq-awr-eu jeq bimawr-euq mae. Teungae mir Yeqsur, Nymr ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf-euq ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu mae. Heu nar, ghaqkhaer deuq tiq ghaq tirghaq aqmyanmyan navmaqtser yagaq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq yawshuif pyeuf mae. Yawhuiq 17-anr nar, Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq naeq-aer guiqlanq shar saqsaq-eu garkawv hawr-eu, Geqseqmaqniq yarkmr lafkhoer yaerdeuq Yeqsur-anr nyaeflar ngae, Yeqsur, Nawmaf povluf-eu ghaq ngar ma laer khaqduq ni aernaeq-euq garkawv deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teugar nae tiqkhaeq nar, Yeqsur tsawrhaqzaq-euq gharduq nar duidui-eu lafkhoer shir-euq mae. Yawhuiq 20 hawr-eu 21-anr nar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ngae, ghaqkhaer deuq-anr tiqpov par bimawr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr Yorhaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gui ngae, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr gaq-eu garkawv-anr hawr-eu, taqawv-eu jeq mr maeq-eu garkawv-anr maqaer, aqyawf Miqyaer Mirkhanq-euq Sanqpaq Meqsirya pyeuf-eu garkawv-anr maqaer, bisiq gar haw taq. Ghaqkhaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer sanqbof heu nar-aq, Guiqlanq dawq bof Lurkaf nae bof-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1-anr nae 12-anr keuvni nar-aq, kuirlaf Beqtuvluv-euq garkawv-anr myaqni ngaeqkeuv taq-awr, yawhuiq 13-anr nae 28-anr nar-aq, kuirlaf Pawrluv nae Miqyaer gar mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Lurkaf tiqpov aqnaq Pawrluv naeq-aer ir-eu mirnae, tiqjeq nar aqyawf myav nae mawr bof-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof Kalizaq armur danqbae lar-eu garkawv hawr-eu, yawkawr ma-aer huiqlar-eu garkawv-anr boftaq-euq mae. Sanqbof heudmq lafkhoer-euq garkawv deuq nar-aq, Lurkaf sanqbof-anr nae lartawf laf-euq garkawv nae danqbae taq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof 28 khof aerghaqni aryamq lafkhoer-euq garkawv deuq boftaq-euq mae. Aryamq teu nar-aq, AD 33-anr Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae nae danqbae-awr, AD 61-anr Pawrluv Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-awr, Gaersaq nae bidar-eu laer dawqluf ngae keuvni mae. Lurkaf sanqbof hawr-eu Ghaqkhaer sanqbof maqka markar-aer bof-awr, nyiq dmqluf Tawrpirluv-anr bofnaeq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Lurkaf Guiqlanq dawq sanqbof bof ngae, huiq-eu manr-eu Tawrpirluv-or laer bof-euq mae. Heugar hawngae, Tawrpirluv-aq, yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf gar dur-eu mae. Aerkhawf, Lurkaf Ghaqkhaer sanqbof-anr huiq-eu manr-eu laer maqkur taq. Heugar hawngae, Tawrpirluv teungae nar-aq, noeqdanr doelar-euq Kalizaq pyeuflar-euq laer siqlar-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof nar-aq, gaqnar yawhuiq 28 hmq byan-eu mae. Yawhuiq 1-anr nar-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, Nawmaf mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq gharduq sarkir kamq-ir taef-a laer aernaeq-awr, mqtav ghofdav ler-euq garkawv boftaq-euq mae. Yawhuiq 2-anr khoergar nae 10 nan nar-aq, AD 33 Beqdeqgordeq arnan-anr Miqyaer ghaqkhaer 120 ghaq khoertav muiq-eu shawr-eu yawsanr bidzaq le-euq garkawv boftaq-euq mae. Teungae nan lafkhoer, tsawrhaq 3000 ghaq aerghaqni ircuf shawr-euq mae. Yawhuiq 3-anr nae 9-anr keuvni nar-aq, Laejae-eu lafkhoer tsaqgaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janr-euq danqbae-eu ghaqkhaer deuq-euq garkawv boftaq-euq mae. Aqyawfmaf khaeqgar khavgar hawr-eu lavtsoeq lar gar yadaq khawf, khaqduq ni tsaqgaq davlef-euq mae. Danqbae-euq Kalizaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuf-eu Saqteqpaq, nuijan baqdanae bisaef-euq mae. Teungae, Sawrluv laer kur-eu ghaq khawf teugar jawr-awr, Saqteqpaq-anr saef gar nuima tsaq-eu mae. Aerkhawf, khoergar nae tiqkhaeq nar-aq, Yeqsur Sawrluv Daqmaqsaer meuq-anr leluf gar aqyawf-anr bimawr-euq mae. Teumirnae, Sawrluv Kalizaq pyeuflar-awr, myanrlar ngae ghawqmya ghaq kuirlaf Pawrluv laer siqnya lar-euq mae. Yawhuiq 10 hawr 11-anr nar, ghaqkhaer deuq nuisar of-eu aryamq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yeqhawrbaq kuirlaf Beqtuvluv-anr zmq-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq tsawrjeuq jawrgar keuvni guiqlanq dawq bitsaf gaq-ir-euq mae. Gar teu huiqlar luf ngae, Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq-anr kur-eu gharduq, Kalizaq laer kur-eu dawq heu zmqdanq baelar-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar-aq, khaeq-eu khav-eu jeq parjav lar-euq mae. Heqlov kuirlaf Yaqkov-anr saef-awr, Beqtuvluv-anr nar-aq, tawq-anr nyaef anr-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer nae kadov naeq-euq mae. Yawhuiq 13-anr nae 21-anr keuvni nar, AD 47-anr nae 56 heu kaq-anr, Pawrluv nae aqcawq mirkhanq-anr smqdov byanni tsafgaq ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Danqbae-eu dov nar-aq, Pawrluv Gurbaqlur irjawr lanr hawr-eu Aqsha mirkhanq tiqtsanr nav-anr tsafgaq ir-awr, nyiq dov aqyawf dov nar-aq, aqyawf Aqsha mirkhanq-anr ghoflar-awr, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr hawr-eu Heqlaqsha mirkhanq-anr tsafgaq ir-euq mae. Smq dov aqyawf dov nar-aq, oeq khof-eu dawqpae galer-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr arsaq saq-euq mae. Pawrluv nyiq dov aqyawf dov hawr-eu smq dov aqyawf dov canluf ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer pardmq kof dmq bof-euq mae. Pardmq tiqdmq-anr ghaqkhaer sanqbof lafkhoer boftaq-euq Pawrluv nae can-euq teu nar-aq, tiq muir maiq aerghaqni byan nga laer aer-eu mae. Yawhuiq 21 nar-aq, Pawrluv yawlaeq maqanr gar Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-euq garkawv mae. Yawhuiq 22-anr nae 26-anr keuvni nar-aq, Yurdav mirkhanq-euq sanqpaq Peqlir maeqshi hawr-eu aqyawf-euq jawrduq-anr jawrlar-euq sanqpaq Beqtur-euq maeqshi maqaer, sanqpaq Heqlov Aqgirpav nyiq ghaq aqyawf ghaq-euq maeqshi maqaer, Pawrluv dawq ngaeq-euq garkawv boftaq-euq mae. Teungae Pawrluv sanqpaq Gersaq jawrgar bi ir naeqlaf laer shar-eu mae. Teungae sanqpaq Gersaq nar-aq, Lormav mirkhanq-anr nae huiqdzaeq ghaq pyeuf mae. Yawhuiq 27 hawr-eu 28-anr nar-aq, Pawrluv nae Lormav meuq-anr shaqshaq zanqzanq ir-euq garkawv hawr-eu, saqbaq cawv ir-euq garkawv jir boftaq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof, Pawrluv Lormav meuq-anr yarkhaq bidar-eu laer bi kavlanr taq ngae, arsaq saqtaq-euq mae. Aqyawf bi kavlanr taq-euq khawf, aqyawf jawrgar kharlar-eu deuq-anr laejae-awr tsafgaq-eu mae. Nawr ghaqkhaer sanqbof-anr gui ngae, Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr miq gar hawr-eu, aqyawfmaf khaeq gar khav gar yadaq khawf, khaqduq ni tsafgaq davlef gar haw taq-awr, aqyawfmaf Miqyaer mirkhanq-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-eu gharduq, zanrsanrkhof-anr gardanr tsoeqni zmq gar jir haw taq. Lormav sanqbof ardanq bae-eu dawq. Lormav sanqbof heu nar-aq, Gaqlir Kalizaq Jarlif lafkhoer-euq sanqbof artaf 21 taf lafkhoer nae danqbae-eu taf pyeuf mae. Kuirlaf Pawrluv, Lormav sanqbof jir gui-anr-awr, sanqbof 14 taf bof-euq mae. Pawrluv, mirtsaq naqli geuf-awr, smq dov aqyawf dov AD 52 heu kaq-anr can-euq mae. AD 56-anr, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawrluf ngae, aqyawf nae tiqjawr-iq maqgha ir haw-euq Lormav meuq-anr-euq Kalizaq deuq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Lormav sanqbof gaqnar yawhuiq 16 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1-anr, Pawrluv, Lormav Kalizaq deuq jawrgar ir-awr, ghaq bif ir mawf-eu garkawv boftaq-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr hawngae, Miqyaer-euq sheuqjeuq arghaer-anr marjawv ni siqlar-eu mae laer jir aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu deuq maqpyaer dzeur nya-a. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv sanqbof heu taf, Deqlaqtir nae bi caw bof-euq gar dur-eu mae. Pirbeq laer kur-eu maernmr aqbur heughaq nar-aq, sanqbof teu Lormav meuq-anr yurghae-euq gar dur-awr, maqngeur nar-aq, bif ha ir-euq ghaq nae ircaw-euq gar dur-eu mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-eu garkawv-anr myaqni ngaeqkeuv taq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-anr maqaer, aqcawq-euq tsawrhaq-anr maqaer, tiqkawv dini dar-eu mae. Yawhuiq 3 hawr-eu 4-anr nar-aq, Pawrluv, Yeqhawrbaq Yurdav tsawrhaq hawr-eu Kali tsawrhaq-anr hageuf-eu heu nar-aq, aqyawfmaf-euq nuijan baqdanae mae laer aer-awr, garkawv heu-anr dzawrnaeq-eu gharduq, Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr zmq-euq mae. Aqbyaqhaq-aq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu Yeqsur-euq kakhof-eu jeq maqjav lar minav-aer jawr-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nuijan anr duidui-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr hageuf-euq mae. Yawhuiq 5 hawr-eu 6-anr nar-aq, Pawrluv, Aqda nae Miqyaer-anr mrbanq-euq baqdanae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-ir-awr, yashir-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqdui buq-ir nya-eu tiqjeq nar-aq, Yeqsur-anr hawr-eu aqyawf nae lawrnaeq-euq jeq-anr jan-eu heu mae. Yawhuiq 7 hawr-eu 8-anr nar-aq, Pawrluv, Morseq-euq zanrdawq khofdawq heu iqbax aqjeq-anr aer-eu laer bisiq laf-awr, Kalizaq deuq zanrdawq teu-euq lafov aqjeq mirnae maqjawr-eu laer jir aertaq-euq mae. Yawhuiq 9 hawr-eu 10-anr nar-aq, Pawrluv, nuijan anr-eu deuq aqjeq-euq tsawrjeuq pyeuf khawf, Miqyaer-euq zaq pyeuf nya mae laer aer-eu mae. Yawhuiq 11-anr nar-aq, Pawrluv tsawrhaq nae kataq-euq saqloq arbawr-euq garkawv yawjeq majeq sheucaev taq-euq mae. Meqshiryav-anr maqhageuf-eu Yurdav-eu tsawrhaq deuq bideuv tsaev-euq uqlaf-anr dur-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu Kalizaq deuq nar-aq, bi tsoftsaf-euq bawrtsanq saqloq arbawr-euq uqlaf-anr dur-eu mae. Aqmyanluf arbawr-anr tsof-eu uqlaf pyeuf-eu gharduq, yawqghaq navluf taqawv-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq yabi mawr-eu mae. Yawhuiq 12 hawr-eu 13-anr nar-aq, Pawrluv Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq daeftsaq daefdzoer-awr gaq-eu uqtaf, uvlanr-eu baoq jav-eu deuq-euq uqmov jawr laer nuinoeq nuidur bif-eu garkawv mae. Yawhuiq 14 hawr-eu 15-anr nar-aq, Pawrluv Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq yarkhaq taqdar, ghaqbaq-eu deuq-anr cawba laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 16-anr nar-aq, Pawrluv maernmr 26 ghaq-euq tsawrmyanr kur-awr ghaq bif-awr, dawqcawq puq-eu dawq heu nae arsaq saqtaq-euq mae. Nawr Lormav Kalizaq deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof heu taf-anr gui ngae, Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser gar hawtaq-euq uqtaf, Kalizaq deuq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer yajawr-awr, tsawrhaqzaq iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr, Miqyaer Mirkhanq-anr Sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur-anr jan-eu baqdanae buq-ir nya gar jir hawtaq. 1 Gawrliqtu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Kuirlaf Pawrluv, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Meuq heu meuq nar-aq, Suqsaq-awr yawmyaq mirkhanq-anr-euq tsawrhaq jawr-eu mae. Pawrluv aqcawq-euq mirkhanq-anr nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, aqyawf Gawrliqtu meuq-anr naq-ir-awr, armur bae gar cawba-euq mae. Aqyawf aqcawq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, aqyawf jawrgar Gawrliqtu armur naeq-aer tafler-awr nuima maqsar lar paq-aer ghae-eu garkawv hawr-eu sanqbof larkeuv-euq mae. Teungae aqyawf Erpersu meuq-anr jawrluf gar dur-eu mae. Pawrluv garkawv heu naeq-aer tafler-awr, AD 55 heu kaq-anr Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu maernmr deuq-anr bof ghae-euq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof gaqnar yawhuiq 16 hmq anr-eu mae. Yawhuiq 1-anr nae 4-anr keuvni nar-aq, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr-euq maernmr deuq maqtsaq maqdzoerler gar maeqnaeq tsovnaeq-awr, maeqbawq guvni jir ghaq bif-euq garkawv mae. Pawrluv, ka-eu ghaq maqaer, ircuf shaeq-eu ghaq maqaer, aryaer maqhuiq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, bihuiq lar-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae laer aer-eu mae. Yawhuiq 5 hawr-eu 6-anr nar-aq, Pawrluv daefbanq daefmuv-eu garkawv-anr aqjox-aer yajanr-eu laer maeqnaeq taq-euq uqtaf, mrbanq-awr noeqpov noeqpar maqmr-eu deuq armur lafkhoer jawr-eu mae. Armur-anr bimuiq bishawr-eu gharduq mrbanq-euq ghaq-anr armur-anr nae ya taedov mae laer aertaq-awr, Pawrluv maernmr deuq-anr daefbanq daefmuv-eu jeq-anr yawkhav-aer yanr laer jir par aertaq-euq mae. Yawhuiq 7-anr nar-aq, sheuqdanq dzaq dzeur-eu deuq-anr maqaer, maqsheuqdanq dzaq dzeur-eu deuq-anr maqaer, tsaq-eu nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq 8-anr nae 10-anr keuvni nar-aq, aqdui aqcawq-anr gaq-eu mirnae, aqdui tiqjeqpaq janr-eu aqkawq-aq jav khawf, teu aqcawq-anr nuima maqsar-eu jeq pyeuf-awr, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu jeq pyeuf nar-aq, aqdui maqya janr nga laer yasiq-euq ma. Nawr siqnya ma lor. Gawrliqtu meuq-euq dawqpae nyiq khof-anr tiqpov saercae cae-eu jeq aqmyanluf jav-eu mae. Teumirnae Pawrluv garkawv teu-anr zmq-awr, Gawrliqtu meuq-anr-euq maernmr deuq-anr aqjeq mir sarjax yazif-awr ya or of-eu garkawv-anr ghovshaw lerni cawba naeq-euq mae. Yawhuiq 11-anr nar-aq, Pawrluv Yeqsur-euq cifhawq byawr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar-aq, Pawrluv armur-anr tsawrhaq-euq arsaer naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Teunar-aq, armur lafkhoer-euq yawqghaq navluf arnavni aryaer huiq-eu laer bisiq-eu gharduq mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ngae, Yeqhawrbaq nuikhanr shir-eu mae. Yawhuiq 13-anr nar-aq, nuigaq anr-eu tsawrhaq aqjeq-anr mr-awr, aqjeq-anr maqmr-eu laer ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 14-anr nar, armur-euq maeqbawq aqyawf jeq yawq yawluiv luiv-aer yabi jav-awr, tsaqler dzoerler-eu jeq jir yabi jav-eu garkawv dzawrnaeq taq-euq mae. Yawhuiq 15-anr nar, ghofdaef lar-euq garkawv-anr jancoer ni cawba naeq-eu sarkir jav-eu mae. Pawrluv, Yeqsur ghofdaef lar-euq tsawrhaq ghawqmyani mawr mae laer aer gar hawngae, Yeqsur-euq ghofdaef lar-eu jeq maqkeuv lar mir aertaq dawq mardir bibyan lar-euq mae. Khoernar, Pawrluv, Yeqsur-euq kakhof-eu jeq iqbax-anr hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler ni cawba naeq mae laer jir paraer-eu mae. Yawhuiq 16-anr nar, Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu irshaq shaq-eu Kalizaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq pyur aqjox-aer ya lavuiq-eu garkawv-anr ngaeqtaq-euq mae. Nawr 1 Kawrliqtu sanqbof-anr gui ngae, Kalizaq mardir deuq aqmyanluf maeqbawq gm paq-aer ghae-awr, armur deuq yawqhawr baq-euq tsaq-eu dawr-eu zanr-anr mrcaw paq-aer ghae gar hawtaq-euq uqtaf, Yeqsur-euq ghofdaef lar-euq garkawv-anr jan-eu heu nar, aqdui-anr Miqyaer Mirkhanq-euq guiqlanq biza gar jir hawtaq. 2 Gawrliqtu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv Miqyaer nae sheuqghae-euq lafkhoer, Gawrliqtu armur jawr-eu maernmr deuq-anr sanqbof danqbae-eu taf bof ghae-eu bala yawmyaf siq maqghae-aer, nyiq taf aqyawf taf par bof ghae-euq mae. Tirtuv-anr Gawrliqtu meuq-anr bi ir-euq mae. Teunar, Yurdav mirkhanq-anr-euq maernmr deuq-anr cawba-eu pyur lavuiq-eu gharduq hawr-eu, Pawrluv nae bof ghae-euq sanqbof danqbae-eu taf-anr Gawrliqtu maernmr deuq aqjox noeq nga laer bi haw-ir-eu gharduq khawf pyeufnya mae. Tirtuv Gawrliqtu meuq-anr nae dov-ir ngae, Pawrluv jawrgar mawr dzoer-ir-awr, muiq-eu garkawv dzawrnaeq-euq mae. Pawrluv jir laqkhaq caer-eu mirnae, Gawrliqtu maernmr deuq-anr sanqbof nyataf tiqpov par bof ghae-euq mae. 2 Gawrliqtu sanqbof gaqnar yawhuiq 13 hmq anr-eu mae. Yawhuiq 1-anr nar, Pawrluv, Yeqhawrbaq ghawqshaq gaqnya-eu Aqda pyeuf-awr, yawqjeq navluf ngaeqghae dan teqnaeq laf-eu Miqyaer pyeufmae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer bof-eu sanqbof danqbae taf-anr, yawkhav khav-aer maeqtaq-euq khawf, aqyawf maernmr deuq-anr gaq-eu laer marjawv ni bisiq taq-euq mae. Nymr nar, mrbanq-awr armur nae bi taedov-euq tsawrhaq daefpov daefpar-euq mae. Teumirnae, maernmr deuq aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr hanaeq paq-aer ghae-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 3-anr nar, Pawrluv Miqyaer gar mrnya-eu jeq heu nar, Miqyaer nae biflaf-eu jeq pyeufmae laer boftaq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar, dawqma sarjax yawshuif lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu heu nar, mirtsaq oeqlanq lafkhoer-euq poeq-eu pyurshuir myawqganq pyeufmae laer aer-eu mae. Aqdui maqbyan kuf-eu mirtsaq oeqlanq pyeuf khawf, aqdui tsafgaq-eu garkawv heu nar, aqdui-anr hawr-eu hageuf-eu deuq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Yawhuiq 5-anr nar, Pawrluv Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui, Yeqsur aqdui-anr arnavni gaq-eu laer siqnya nar, aqdui aqyawf gharduq daefmawf-awr, Yeqsur-euq nuigaq aqdui-anr aqyawf-anr dzawgeuf mawfni cawba naeq-eu mae. Yawhuiq 6-anr nar, Kalizaq mardir deuq nuijan maqanr-eu deuq naeq-aer cawqcawq taf-eu heu nar, maqdi-eu khavbaf-anr dur-awr, Kalizaq-euq nuijan-anr deuq mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 7-anr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu noeqshaq jeq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr tafler-eu noeqshaq jeq-anr sheucaev taq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu noeqshaq-eu jeq nar, mrbanq-eu ghaq-anr Miqyaer-anr mrbanq-euq mir-a laer noeq-ir ni maqaer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ni maqaer, yawhaiq jeq maqpar mr ni maqaer, cawba naeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr tafler-eu noeqshaq jeq nar, teunaeq-aer beugar-eu mae. Mrbanq-eu ghaq, aqyawf-euq yawlaeq aqcawq nae bisiq nya-euq gar nuima cawv khawf, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf gar maqgeuf mawf-a. Yawhuiq 8-anr hawr-eu 9-anr nar, Pawrluv Gawrliqtu-euq maernmr deuq-anr, Yurdav mirkhanq-anr shaqluf zanqluf-eu maernmr deuq-anr, cawba-eu gharduq pyur yur uiq laer ghaq bif-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv Gaqlir-euq dawq pawnae Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu tsafgaq-eu gar maqaer, maeq-eu gar-anr maqaer, shaqzanq caw pi-eu gar-anr maqaer, dawq aqyawf tiqjeq taef-aer zmq taq-euq mae. Teumirnae shaqzanq caw pi-eu heu nar, Yeqhawrbaq mrnaeq-eu poeqdui dui-eu gar tiqjeq pyeuf mae. Gawrliqtu-euq maernmr deuq-anr kuirlaf aerkhawf deuq-eu nuinoeq anrler taq-euq mae. Teumirnae Pawrluv yawhuiq 10-anr nae 13-anr keuvni aqyawfmaf-euq maeq-eu jeq aqjeq mirnae banq-eu garkawv aertaq-euq mae. Pawrluv Jarlif-euq yawtsaq yawdawr heu nar, zifdan ni ghae ler taq-euq jeq-anr lavcawv nya mae laer paraer-eu mae. Yawjeq majeq, maeqbanq-eu, maqmuiq-eu nuima, maqbyan kuf-eu tsawrhaq-euq nuiganr nae lar-euq nuinoeq heudeuq-anr mae. Nawr 2 Gawrliqtu sanqbof-anr gui ngae, Yeqhawrbaq Miqyaer aqyawf-euq gar mr zaq-anr yawqjeq navluf ngaeqghae dan teqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mardir noeqpov noeqpar-eu jeq Miqyaer naeq-aer cawq parbi cawq khof lar nya-eu uqtaf, ghaq baq-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq nya gar yawmuiq-aer haw taq. Gaqlaqtiv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf aqcawq mirkhanq-anr nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae maqngeur nar-aq, teu-euq jeq nan bof gaq-ar dur-awr, Gawrliqtu-anr maqngeur nar-aq, Surliv mirkhanq aqdir awq-anr jawr-awr bof gaq-ar dur-eu mae. Aqmyanmyan nar-aq, aqyawf sanqbof bof ngae cawba-eu deuq jawr khawf, nymq-mr pov nar-aq, Gaqlaqtiv maernmr deuq-anr aqyawf yawf bof ghae-euq mae. Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof-anr AD 50-anr nae 52 heu kaq-anr bof-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Gaqlaqtiv nar-aq, Lormav mirkhanq uvlanr-eu uqmov jawr-eu mirkhanq tiqkhanq pyeuf-awr, nymq-mr iqnan Irsaq khanqzaq-euq ganrcae jav-eu mae. Pawrluv Gaqlaqtiv mirkhanq-anr jav-eu armur deuq-anr bofnaeq-euq mae. Teu nar-aq, Birsidir mirkhanq Aqdir-awq, Irgawrnir, Lurdaqlar, Deqbeq armur heudeuq pyeuf mae. Pawrluv sanqbof heu taf-anr zmq-awr, maeqbanq deuq-anr aerkhof naeq-euq mae. Aqyawfmaf, Morseq-euq zanrdawq khofdawq heu nar-aq, Kalizaq deuq yamr-eu aryaer huiq-eu jeq pyeuf mae laer maeq-euq mae. Gaqlaqtiv sanqbof kavnar yawhuiq kof hmq anr-eu mae. Yawhuiq tif-anr nar-aq, Pawrluv Yurdav-euq zanr nae Kalizaq pyeuflar ngae, yawqha nae yapuq-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Aqyawf Gaqlaqtiv-anr jawr-eu maernmr deuq-anr, aqyawf maeq-eu teu nar-aq, Yeqsur Kali nae panmaeq-euq jeq pyeuf-awr, mrcaw paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae laer sartir bif-eu mae. Yawhuiq nyiq hawr smr-anr nar-aq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu baqdanae Miqyaer hageuf-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq Kali maqoe keuv-euq yawkaq-anr hawpir tawq-eu jeq pyeuf-awr, Kali-anr jan-eu jeq heu nar-aq, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoer le-eu mae laer jir paraer taq-euq mae. Pawrluv, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma deuq nar-aq, Kali hawr-eu aqyawf naeq-aer jeqbir za-eu deuq pyeuf mae laer aer-eu mae. Yawhuiq oe-anr nae kof-anr keuvni nar-aq, Pawrluv Gaqlaqtiv-anr jawr-eu deuq-anr, tsawrhaq maeq-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir nmr laer sartir bif-euq mae. Yawhuiq oe-anr, Pawrluv Haqgaqlar hawr-eu Saqlar uqtaf, aqyawfnyaf-euq zaq Irsaqmeqlar hawr-eu Irtsav-euq garkawv-anr nae yawjeq majeq sheucaev taq-euq mae. Haqgaqlar nar-aq, mirtsaq khoertav jav-eu Yeqlursaqlaeq-anr aerkeuv mawf-awr, Irsaqmeqlar nar-aq, teumeuq-anr jawr-eu zaqlanr zaqdeuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Saqlar nar-aq, Yeqhawrbaq-euq mqtav jav-eu armaf armur pyeuf-eu, mqtav-euq Yeqlursaqlaeq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Irtsav nar-aq, bitser dov-awr yabuq yalaw ir-euq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv aqyawfmaf-anr buq-ir law-ir-eu jeq-anr daeqlaef-awr iqbax mr-eu maqtsaq laer sartir bif-euq mae. Aqyawf shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-euq gardeuq hawr-eu, Miqyaer-euq yawsanr lafkhoer siqle-euq arsiq deuq-anr sheucaev taq-awr, yawqha nae kharsaef-euq jeq yawqha yayaeq mae laer maeq-eu mae. Nawr Gaqlaqtiv sanqbof-anr geu ngae, Kalizaq deuq Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu heu nar-aq, jan-eu jeq baqdanae taef-aer pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawsanr lafkhoer siqle-eu jeq-anr mrmawr-eu deuq muiq-eu jeq yayaeq gar haw taq-euq uqtaf, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma deuq nar-aq, Kali hawr-eu aqyawf naeq-aer aqmyanluf zifghae-eu mirkhanq-anr jeqbir za-eu deuq pyeuf gar jir haw taq. Erpersu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Erpersu meuq nar-aq, Saqbaoq naq-eu meuq tiq meuq pyeuf mae. Pawrluv nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, Erpersu meuq-anr lar danqbae-euq mae. Teungae, AD 52 heukaq-anr dur-awr, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav naeq-aer lar-euq mae. Pawrluv teugar ghawqmyanrni maqjawr-aq. Aerkhawf, Aqgurlav hawr Birgirlav guiqlanq dawq tsafgaq-eu gharduq hawr-eu maeq-eu gharduq jawrnanq yaf-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv aqcawq-euq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, meuq teumeuq-anr smr khof-eu dawqpae jawr-euq mae. Aqyawf tsafgaq-eu laejae duidui-awr, teugar jawr-eu maernmr ghawqmya ghaq naeq-aer jir ghoer-eu mae. Myanlar ngae, ghaqkhaer Pawrluv AD 60 maqngeur nar-aq, 61 heukaq-anr Erpersu armur-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Teungae, aqyawf Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-awr, yarhaq dar gar dawqluf-eu mae. Erpersu sanqbof, gaqnar yawhuiq kof hmq anr-eu mae. Yawhuiq tif-anr, Miqyaer aqyawf-euq nymrjir naeq-aer tafler-awr, aqyawf dzaeqyawf yawluiv luiv-aer bijav-eu garkawv-anr yawkhav-aer ngaeqkeuv taq-euq mae. Heu nar-aq, mqtav yaler-eu deuq hawr-eu mirtsaq-anr yajawr-eu deuq-anr, Yeqsur Kali-anr nae Yeqhawrbaq naeq-aer nuima tiqsiq-anr bitaq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr nar-aq, Pawrluv Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr, Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq tsawrjeuq-euq yawkaq-anr tawpav taq-euq karpyawr naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Kali ghawrmawr lawrle-euq taf nar, zanrdawq-euq dawqma sarjax arsaq saq-awr, tiqjeuq tirjeuq muir-eu karpyawr lawkhaq-anr dae pyav dzae-euq mae. Yawhuiq 3-anr nar-aq, Pawrluv Kali-euq garkawv zaftaq-euq jeq-anr ngaeqkeuv taq-awr, teu-euq dawqtsuif nar-aq, Miqyaer aqcawq-eu tsawrjeuq-anr cuiv-eu armaf pyeuf-awr, mqtav Yeqsur Kali naeq-aer uvlanr ler-eu armaf lafkhoer bi keuq mawf-eu laer mae. Nawr siqnya ma lor. Erpersu meuq-anr tsawrmyanr dov-awr huiqdui dui-eu Aqdemi Miqyaer ma-anr anaeq taq-euq uqduq tanqnymr nymrma jav-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 19-anr Erpersu meuq-anr pyur taev zaqdeuq ghawqmya ghaq, Aqdemi Miqyaer ma-euq uqduq tanqnymr mawrkawr taev anq-eu mirnae pyur ghawqmyani za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv teugar smr khof jawr ngae yaq-anr aqyawf tsawrhaq deuq-anr tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu heu nar-aq, yawbanq jeq pyeuf-eu laer aernaeq-euq mae. Teubaqda nae Erpersu meuq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr bidzae-awr zaqlanr pyeuflar-euq mae. Teumirnae mawrkawr taev-eu deuq hawr-eu anq-eu deuq nuima paerlar-awr, suqsaq lar duidui-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar-aq, Pawrluv Erpersu meuqzaq deuq-anr dzeur yaf ngae mr-euq jeq pyeuf-eu, yawdaef daef-eu yawoer khoer khmq-anr laedzae-awr, Yeqhawrbaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu, yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq laer nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq 5-anr nar-aq, Pawrluv Erpersu maernmr deuq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef ghae-awq. Tov-aer ghae-eu nuigaq nymrjir lafkhoer jav-eu loq mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoernar, miqzaq deuq khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq-awq. Khaqdzerzaq deuq jir Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae ghawrmawr lawrnaeq-euq gaq-anr durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq laer nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq 6-anr nar-aq, Pawrluv guirdeuv-eu keuka naeq-aer tafler-awr sheuqcaev taq-awr, Erpersu maernmr deuq-anr Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Tov-aer dm taq nar-aq, aqgeu jeq-euq shaqzanq-anr yatanq puq-eu khawf sarjax zifnya-eu mae. Nawr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr nae sheuqghae-euq lafkhoer bof Erpersu sanqbof-anr gui ngae, aqdui Miqyaer geufmawf-eu yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr yaka daef gar hawr-eu, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm paq-aer ghae gar haw taq-awr, Yeqhawrbaq Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq-anr aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir biza mawf gar jir haw taq. Pirlirpiv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf-anr Lormav meuq-anr irkanr lafkhoer bi kaflanr taq ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer bof-euq mae. Aqyawf sanqbof heu taf-anr AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr bof-euq mae. Heu-euq jeqhu heumyav khof-anr, Pawrluv aqcawq mirkhanq-anr nyiq dov aqyawf dov tsafgaq ir-awr, Daqlor meuq-anr jawrluf ngae, Yawsanr lafkhoer Maqgeqdawrnir tsawrhaq tiq ghaq, Maqgeqdawrnir mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr tiqpov cawba lar-awq laer sharluf gar yamawr-euq mae. Teumirnae, AD 50 heu kaq-anr, Pawrluv hawr-eu cawqdeuq Maqgeqdawrnir mirkhanq, Pirlirpiv meuq-anr guiqlanq dawq tsafgaq ir-euq mae. Pawrluv teugar shaqzanq-anr yapuq khawf armur bae-euq mae. Aqyawf hawr-eu Siqlav, darcuir nae juif gar maqaer, tawq-anr nyaef ur gar maqaer, diqtmq nae kuirtawf tawf gar maqaer, yadaq-euq mae. Pawrluv aqcawq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq ir ngae, Pirlirpiv meuq-anr dzair tiqpov par ir-euq mae. Aqyawf nae armur heumur-anr bofnaeq-euq sanqbof-anr hawngae, aqyawf hawr-eu Pirlirpiv maernmr deuq ghoer dui gaqdui dui nga laer siqlar-eu mae. Pirlirpiv sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq jav-eu mae. Yawhuiq tiq-anr nar, Pawrluv aqyawf Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-euq heu nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe ir-eu laer boftaq-euq mae. Pawrluv khaeq-eu khav-eu jeq-anr khaqduq ni daq coer-eu teu nar, maernmr deuq-anr Miqyaer-euq dawq-anr khaqduq ni tsafgaq peuq ni cawba naeq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv Pirlirpiv maernmr deuq-anr Yeqsur Kali lof-aer ghae-eu nuima taq laer ghaq biftaq-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr mirtsaq heu khoertav aqguir lof-aer yawshaef bya gar jaceuq-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Teu-euq jeqhu tiq yaq-anr, Pirlirpiv maernmr deuq Iqbaqpawqdir nae Lormav meuq-anr jawr-eu Pawrluv jawrgar mrmyawf bibif ha ir-euq mae. Teungae, Pawrluv jir aqyawf nae bof-euq sanqbof Iqbaqpawqdir nae Pirlirpiv armur-anr bi yurkhof ghae-euq mae. Yawhuiq smr-anr nar, Pawrluv tsawrhaq jav-eu jeq-anr ghoe-eu deuq-anr sartir biftaq-euq mae. Teunar, yawqha Yurdav tsawrhaq pyeuf gar khanqsaer jaev-eu deuq-anr aer-eu mae. Pawrluv aqyawf Paqliqsaer geuf ngae za-euq jeq teunar, Kali-anr yasiq nya lar-awr, aqyawf naeq-aer tiqgar yataf-euq teu naeq-aer sheucaev ngae, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq nya laer aer-eu mae. Yawhuiq 4-anr nar, Pawrluv Pirlirpiv maernmr deuq-anr tiqjeq-anr iqkhanq taqlanr. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq za-eu gharduq guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq laer sartir biftaq-euq mae. Khoernar, Pawrluv aqyawf loq-eu jeq-anr tsawrtsir maqtsir ni biflaf-euq Pirlirpiv armur-anr guiqlanq huiqtaq-euq mae. Nawr Pirlirpiv maernmr deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof heu taf-anr gui ngae, aqdui lawqhaw lar-eu jeq-anr yadaq khawf sarjax zif nar, aqcawq-anr nuijan ghaqkhav ler gar haw taq. Khoernar, Miqyaer-euq dawq hawr-eu yawsanr aqdui-anr Yeqsur Kali lof-aer ghae-eu nuima taqni cawba naeq gar jir haw taq-eu uqtaf, nuima lafkhoer nae guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoe-eu deuq, Miqyaer mirkhanq maqoe-euq yawkaq-anr khawf nuisar of gar jir haw taq. Gawrlawrsaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr Lormav meuq-anr bof-eu mae. Teungae nar, aqyawf irkanr lafkhoer bi kaflanr danqbae-euq pov mae. Pawrluv nae Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof-anr hawngae, aqyawf teugar maqjawr-eu laer siqlar-awr, armur heumur pyeuflar-euq heu nar, irbaq paqlar nae laejae-euq mirnae laer siqlar-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv teugar-euq yawmyaq ghaq-anr siqnya-eu mae. Yawjeq majeq, Aqbir, Aqgirpuv, dzar-ir tiq ghaq nar, aqyawf nae sanqbof bof-anr lef-eu Pirlirmoq pyeuf mae. Armur bae ghaq-euq mirtsa, maeqbanq-eu deuq, Gawrlawrsaer Kalizaq deuq-anr, jaqmyawf maershuir dawq nae sheuqbanq-eu mae. Irbaq paqlar Pawrluv-anr armur-euq garkawv dzawrnaeq-ir-eu gharduq, Gawrlawrsaer-anr nae tiq her lar aer ghaqni kaq-eu Lormav-anr ir-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr hawngae, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr Miqyaer nae tafler-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr yawmuiq-aer bisiq nya mawf-eu mae. Khoernar, Pawrluv Miqyaer-euq Zaqmar-aq, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr dur-awr, khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf khoertav daef baebae le-euq ghaq pyeuf mae laer aer-awr, Miqyaer yawqjeq navluf-anr aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer baetaq-euq uqtaf, Kali-aq, armur-euq uqduq pyeuf mae laer jir aer-eu mae. Yawhuiq 2-anr nar, Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr tsawrhaqzaq-euq zaqsiq nuiganr ghoe-awr maeq-eu deuq-anr hawr-eu Morseq-euq zanr caw tae deuq-anr yanr laer sartir biftaq-euq mae. Pawrluv Morseq-euq zanrdawq khofdawq maqpar zmq mae laer aer-eu uqtaf, Miqyaer zanrdawq teu-anr Kali-euq zeurli-anr taftaeq-eu naeq-aer jir sheucaev taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Gawrlawrsaer yawhuiq 4 yawnyir 10-anr, Pawrluv Baqnaqbar-euq aqyuif aqnyir tsaq-eu Maqkuv-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Maqkuv heughaq-anr Yorhaq laer jir kur-eu mae. Aqyawf Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer aqcawq-euq mirkhanq-anr tsafgaq danqbae-ir ngae pov tiqkhaeq can haw-euq mae. Aerkhawf, Maqkuv aqyawfmaf-anr byaerdzae yaf-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofler-euq gar dur-eu mae. Aqyawf Pawrluv-anr nuima lavcawv naeq-euq mae. Teugar nae 12 khof byanlar ngae, Maqkuv Pawrluv naeq-aer cawq pyeuf-eu lafkhoer, Lormav meuq-anr jawrluf-eu mae. Teugar hawngae, aqyawfnyaf-euq garkawv lavtsaq lavtsanr khof dzeur-eu nga laer siqlar-eu mae. Yawhuiq 3-anr nar, Gawrlawrsaer armur-anr, mq khoertav Miqyaer nae nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq jeq-anr nuikhanr jav-awq. Khoergar Miqyaer-euq armar paw jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq khoertav Kali nuirluf mae laer aernaeq-euq mae. Khoeruqtaf, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr nuima yawoer laedzae-awr, nuima yawshuif-anr dmpar-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer jir lavnoeq naeqtaq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar, Pawrluv Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqmyanluf maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, aqyawf nawmaf nae ngaeq-eu dawqdeuq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr, aqcawq narhaq mawf-eu dawqdeuq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawq yawmuiq aqjox-aer ya ngaeqcawq khofnaeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae laer jir par boftaq-euq mae. Nawr, Gawrlawrsaer maernmr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof-anr gui ngae, aqdui Miqyaer naeq-aer tafler-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr yawmuiq-aer siqnya paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar, aqdui Kali lof-aer ghae-eu nuima yabi huiq yabi manrlar-awr, aqdui ngaeq-eu dawqdeuq jir aqmyanluf ghaq anrlar paq-aer ghae-eu dawq yabi pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer mirkhanq garkawv tsafgaq ngae ngaeq-aer dzaeq, yawmuiq-aer ya ngaeq gar jir haw taq. 1 Tersaqlawrniq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv sanqbof heu taf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, AD 50 jir ler dzaq-anr aqcawq mirkhanq-anr nyiq dov-aer yawqdov tsafgaq-ir ngae, Gawrliqtu meuq-anr jawr-awr bof-euq mae. Tersaqlawrniq meuq-anr oekeuv-awr arnan nar-aq, Pawrluv Yurdav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr-anr jawrnan smq nan maeq-euq mae. Tiqkhaeq nar-aq, Tersaqlawrniq armur bae ngae tiqjawr, lavtsoeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq Pawrluv mr-eu gar huiqlar manrlar gar myavnav-eu mirnae, tsawrhaq deuq dae uiq-awr lavluiq-euq mae. Teugar-euq maernmr deuq Pawrluv hawr-eu Siqlav Beqlir meuq-anr irshaw-euq khawf, tsafgaq davlef-euq mae. 1 Tersaqlawrniq sanqbof gaqnar yawhuiq ngaq hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr, Pawrluv armur heumur, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awr, shaqzanq ghawqmya jeq-anr kamq daq gar jaceuq taq-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf kamq daq coer-eu paw, Maqgeqdawrnir mirkhanq hawr-eu Aqgaqyar mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf mae laer aer-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv aqyawf Tersaqlawrniv maernmr deuq naeq-aer ghoer-eu gaq-eu garkawv hawr-eu, aqyawf aqcawq-anr khavbaev maqbi pyeuf-eu gharduq gar mr-eu laejae-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Ghaqkhaer Pawrluv saqpar saeqghawv guv anq-eu tsawrhaq jir pyeuf mae. Aqyawf gar teu mr-eu teu nar, Tersaqlawrniv meuq-anr jawr ngae loq-eu jeq zmq-eu gharduq mae. Yawhuiq smr-anr, Pawrluv Tirmorseq-anr Tersaqlawrniv maernmr deuq-anr ghaq bibif ler-awr, nymq-mr Tirmorseq-oq keuvle ngae, aqyawfmaf-euq jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv laqkhaq caerlar paq-aer dzawrgaq le-euq mae laer boftaq-euq mae. Yawhuiq oeq-anr Pawrluv yawqha gaq-eu ghaq bishir-euq deuq-anr Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv heu nar, shir-euq tsawrhaq ya ghofdaef lar mae laer kamq-eu jeq pyeuf mae laer ghaq bif-eu mae. Yawhuiq ngaq-anr Pawrluv maeqhu paw Yeqhawrbaq-euq arnan-anr Miqyaer-anr muir-eu deuq-anr lavcawv-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Pawrluv Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu zanr-anr mrcaw-eu deuq-anr nan'ghanr-euq zaq laer kur-eu mae. Teudeuq nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu zanr-anr maqmr caw-eu deuq naeq-aer beugar-eu mae. Aqyawf maernmr deuq-anr jan-eu jeq-anr ghaq bibaq ir-eu jeq-anr yanr laer aer-awr, dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer pyaev tser haw laer aer-eu uqtaf, guiqlanq maqtsaevler ni shar-awr tiq ghaq tirghaq ghaq bif laer aer-eu mae. Nawr 1 Tersaqlawrniv sanqbof-anr gui ngae, aqdui lavtsoeq lar-eu jeq-anr or nar, aqcawq deuq-anr jir ghaq anr ler gar haw taq. Khoernar, ghofdaef lar-eu noeqtmq-eu jeq, yawqha gaq-eu ghaq bishir-euq deuq-anr ghaq bif-awr nuijan bizif lar gar jir haw taq-euq uqtaf, Miqyaer Mirkhanq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali, Miqyaer-anr muir-eu deuq-anr lavcawv gar jir haw taq. 2 Tersaqlawrniv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv aryaer huiq-eu sanqbof heu taf-anr muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, AD 51 heu kaq-anr Tersaqlawrniv maernmr-anr yawbae taf bof ghae-awr tiqkhaeq nar, Gawrliqtu meuq-anr jawr ngae bof-euq mae. Sanqbof yawbae taf-anr Pawrluv maernmr deuq-anr aqcawq garkawv-anr maqsuq saq ni, yawqha-euq gar yawqha mrmr-aer ciqcurni daef davlef-awr, shiqshaq jir baw loq-eu jeq jav-eu gharduq gar yawkhav-aer mr laer ghaq biftaq-euq mae. Dawqmaeq dawqtsov heu nar, Tersaqlawrniv maernmr deuq naeq-aer tsaqler luf-a siq. Tiqghaq nav maqmr dzaq maqkhawf dawrnanr ni, aqcawq garkawv suqsaq-euq mae. Khoergar nae nar, armur Pawrluv-anr nae maqngeur nar, gar zataq-euq maernmr nuideuq-anr nae lar-euq sanqbof-anr zagaq dur-awr, sanqbof teu lafkhoer Yeqhawrbaq-euq arnan keuvle ghaq-euq mae laer boftaq-euq mae. 2 Tersaqlawrniv sanqbof gaqnar yawhuiq smr hmq jav-eu mae. Yawhuiq tif-anr, Pawrluv maernmr deuq-anr aqyawfmaf-euq nuijan hawr-eu kamq coer or coer-eu jeq-anr jaceuq taq-awr, nymr shaqzanq-anr yadaq-eu deuq-anr Miqyaer Mirkhanq-euq baoq za-euq Kali, Miqyaer-anr muir-eu deuq-anr lavcawv le ngae, ngaeqghae naeq mae laer aer-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv sanqbof lafkhoer Yeqhawrbaq-euq arnan keuvle-eu laer ghae nar, tiqjeqpaq ya pyeuflar mae laer dzawrnaeq taq-euq mae. Teugar pyeuflar-eu garkawv teu nar, Miqyaer-anr puiq-eu deuq myaqlar-awr, haiq duidui ghaq dovle-eu heudeuq jir pyeuf mae. Teu lafkhoer, Miqyaer-anr puiq-eu zanr-euq aqyuif deuq khawf keuq-awr, aqyawfmaf armur-euq khoertav yawhuiq janrgeuf-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv-euq sanqbof maqngeur gar, Pawrluv-anr nae lar-euq laer aer-eu sanqbof irkhawq taq-euq mirnae, Pawrluv, ngaq-euq aqlaf nae heulof-aer bof-eu ma. Ngar Pawrluv nawmaf-anr dawqcawq puq-anr laf-eu ma. Ngaq nae khar bof-euq sanqbof aqyawf taf aqyawf lafkhoer ngaq-euq tsawrmyanr heulof-aer bof-eu ma laer bof-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar, Pawrluv maernmr deuq-anr yawdoer doer-eu deuq-anr noeqtaq-awr, cawq taqpar cawq laer aer-eu mae. Teu nar, aqyawfmaf yawmuiq-aer maqmr dzaq maqkhawf dawrnanr-eu mirnae khawf pyeufnya mae. Tov-aer khawf, maernmr deuq aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq laer maqya sawr-a. Maernmr tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer aqyawf-anr sartir yabif-eu mae. Teu nar, aqyawf-anr binoeq pov binoeq par-eu gharduq mae. Nawr 2 Tersaqlawrniv sanqbof-anr gui ngae, Saqdaq, Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov-anr bijawf ir-eu gharduq, yawhaiq deuq hawr-eu janrghae-eu deuq-anr zmq gar hawtaq-euq uqtaf, aqdui yawdoer doer-eu tsawrhaq-anr cawq maqpar cawq ni, aqyawfmaf-euq maernmr tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer sartir bif nar, aqdui tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf gar jir hawtaq. Khoernar, aqdui Miqyaer Mirkhanq-anr dawqba jawr-aer shaqzanq-anr ya or yadaq gar jir hawtaq. Ghaqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr bofnaeq-euq sanqbof yawbae taf, AD 61-anr nae 64 heu kaq-anr Maqgeqdawrni-anr jawr ngae bof-euq mae. Pawrluv-euq dawq-anr hawngae, teungae Tivmorseq Erpesu meuq-anr jawrluf-eu laer siqlar-eu mae. Pawrluv 1 Tivmorseq sanqbof-anr bof-euq teunar, armur lafkhoer yawluiv luiv-aer bighae-awr, maeqbanq-eu jeq-anr hawr-eu pyurshuir-anr gaq-eu jeq-anr bi yanr-eu gharduq mae. 1 Tivmorseq sanqbof gaqnar yawhuiq kof hmq jav-eu mae. Yawhuiq tiq-anr nar, Pawrluv Tivmorseq-anr Kali-euq dawqmaeq dawqtsov-anr nae ghawq-ir-euq deuq-anr bi lavpar-eu gharduq, Erpersu-anr bijawr tawf mawf-eu garkawv mae. Pawrluv Kali nae aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-euq jeq-anr guiqlanq huiq-eu mae. Pawrluv Kalizaq armur-anr khaeq haw-euq khawf, Yeqsur aqyawf-anr sarjax zif-eu tsawrhaq laer haw-eu mirnae, Miqyaer gar bimr-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, Pawrluv aqcawq-eu gharduq guiqlanq yashar-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq gar mrnya ni hawr-eu yawmuiq-aer yadaef yajawr ni, mirkhanq-anr uvlanr-eu deuq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq gar jir aer-eu mae. Aqyawf, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biza mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae laer jir par aer-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar, Pawrluv armur-anr sheuqghae-eu deuq hawr-eu, armur-anr cawba-eu deuq geuf-eu gharduq laejae-eu deuq-euq lafkhoer ya anr-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Geuf-eu gharduq laejae-eu laer aer heu nar, Gaqlir dawqpaw nar tiqjeqpaq-anr yurmir-eu gharduq lafjae jae gar aer-eu mae. Pawrluv armur lafkhoer aqcawq-anr cawba mawf-eu maernmr zaqyo aqli deuq-anr laejae paq-aer ghae mae laer bisiq-euq mae. Yawhuiq oeq-anr nar, Pawrluv tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, aqcawq-anr maershuir shuir taef-a laer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr peuq-eu heudeuq nar, jaqmyawf myawf-awr sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr khawf lavtsoeq-eu mae. Aqyawf Tivmorseq-anr ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu paw, aqcawq dzawgeuf-eu jeq bipyeuf-awr, aqcawq-anr Jarlif gui maeq gar hawr-eu dawqmaeq maeq gar laejae laer ghaq bif-eu mae. Yawhuiq ngaq-anr nar, Pawrluv Tivmorseq-anr tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr yawqha aqda lof-aer sawr-awr, zaqguq deuq-anr yawqha maernmr lof-aer sawr-awq. Tsawrmawq mawqlar-euq zaqmiqzaq deuq-anr yawqha-euq aqma lof-aer sawr-awr, zaqmiq aqbur zaqguq deuq-anr yawqha-euq dmrma lof-aer sawr-awq laer aer-eu mae. Aqyawf Tivmorseq-anr armur lafkhoer-euq tsawrmyanr muiq-eu arkhof khawvlar-euq miqcoeq miqma deuq-anr pyurshuir myawqganq paw cawba naeq paq-aer ghae nar, cawba naeq laer ghaq bif-eu mae. Yawhuiq kof-anr nar, Pawrluv Kali nae maeq-euq lof-aer maqmaeq-eu deuq-anr nuima huiqdui taq-euq tsawrhaq pyeuf mae laer aer-awr, smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, murjur jur-eu jeq lafkhoer ga anr-awr, guvlar paq-aer ghae-eu geufmawf-eu jeq ghawqmyani jav-eu uqtaf, pyur-anr maerjuir juir-eu baqdanae, aqyawfmaf jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, nuima tsawqpav gar keuv-eu mae laer jir par aer-eu mae. Kali-euq zaqlanr deuq nuikhanr huiq-eu tsawrhaq pyeuf ngae teu-aq, marmarni ghae-eu daef-eu jeq-anr za-eu gharduq tsawrtsir maqtsir ni bifnaeq-eu, aqcawq-anr cawba naeq-eu, Miqyaer-anr nuima taq-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghae-eu mae. Nawr 1 Tivmorseq sanqbof-anr gui ngae, Yeqhawrbaq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq biza mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf gar hawtaq-eu uqtaf, Kalizaq deuq pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq-anr yanr paq-aer ghae-awr, Miqyaer mirkhanq taef-aer bifnaeq nya-eu, marmarni ghae-eu daef-eu jeq-anr yatuv taeqdeur taq gar jir hawtaq. 2 Tivmorseq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu taf, AD 65 heu kaq-anr Lormav meuq-anr jawr ngae bof-euq mae. Teungae sanqpaq Nirloq, Kalizaq deuq-anr khaeqdanq baelar-awr, Pawrluv tawq-anr tiqpov parbi nyaef anr-euq mae. Tawq-anr anrler baebae ngae pov, aqyawf irkanr lafkhoer bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, heupov nar, yawqpov yawqnav maqtser doer duidui-eu mae. Aqyawf smrcav nae bi paftaq-euq taef-aer maqghaq ni, ghawqmyanr maqghae-aer yashir-eu laer ghae-eu mae. Pawrluv sanqbof heu taf Tivmorseq-anr nuima keuv lafkhoer bof ghae-euq mae. Aqyawf Tivmorseq-anr Miqyaer lafsawq miftaq-euq jeq taqbi shir tsaev laer ghaq bif-eu mae. Heu nar-aq, Miqyaer nuikhanr bishir-eu gharduq hawr-eu, zaqguq deuq nuikhanr jav-eu jeq-anr garjaw bijaw nya-eu gharduq mae. 2 Tivmorseq sanqbof gaqnar yawhuiq oeq hmq jav-eu mae. Pawrluv sanqbof heu taf Tivmorseq-anr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ghaq bif-eu dawq nae danqbae taq-euq mae. Teungae Tivmorseq Erpersu-anr jawrluf-a siq. Pawrluv Aqsha mirkhanq anr-euq maernmr tiq ghaq na aqyawf-anr byaerdzae-euq mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr cawba-eu gharduq khaqduq ni aqyawf-anr povlar-euq Awqneqsiqpawq-anr jaceuq taq-euq mae. Yawhuiq nyiq-anr, Pawrluv Tivmorseq-anr aqyawf-anr nae yasiq-euq jeq, sarjax zif-eu maernmr zaqyo aqli deuq-anr maeq laer aer-awr, gardanr maqtsoeq-eu tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr garmanr kaq gar nae gar jawr jawr-awq. Khoerdeuq-aq, iqdaeq iqcaer-anr uqduq duq ler-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv nae Tivmorseq-anr bofnaeq-euq sanqbof nyiq taf yawtaf heu nar, Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer Pawrluv nae 15 khof dzaeqni bof sanqbof pardmq 14 dmq lafkhoer nae arsaq saq-eu dmq pyeuf mae. Aqyawf Lormav meuq-anr bi kaflanr taq-euq ngae, sanqbof yawteq ngaq dmq bof-euq mae. Heqbyaer sanqbof nar-aq, aqyawf tawq-anr nae dovlar-eu laer ghae ngae maqngeur nar, dovlar dzeur-awr tiqkhaeq nar bof gaq dur-eu mae. Yawhuiq 3-anr, Pawrluv Saqdaq mirtsaq lafkhoer-euq arsaq saq-eu aryaq anr-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae-eu garkawv maqkeuv lar mir boftaq-euq mae. Pawrluv Tivmorseq-anr Miqyaer nae bi noeqdov-euq lafkhoer bof-euq Jarlif heu nar, aqyawf-anr kakhof-eu jeq zani sheuqghae-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf mae laer aernaeq-awr, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr jir yadaq taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Yawhuiq 4-anr, Pawrluv Tivmorseq-anr Miqyaer dawqkawq laejae-awr maeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, tiqghaq nav-aq yawtsaq yawdawr-anr maqnarhaq geuf-aer, yawqha narhaq mawf-eu jaqmyawf myawf-eu jeq-anr narhaq ir-eu aryamq tiq yamq jav mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, Pawrluv ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf yashir-eu mirnae, aqyawf jawrgar maqkuv sheuq-awr kawr ma-aer lar laer aernaeq taq-euq mae. Nawr 2 Tivmorseq sanqbof-anr gui ngae, Pawrluv shirgar keuv khawf aqcawq-anr khanqlanr-awr, gaq-euq maernmr pyeuf-eu Tivmorseq-anr ngaeq-aer dzaeq khanqlanr gar haw taq. Khoernar, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu uqtaf, Pawrluv hawr Tivmorseq-anr durni, aqdui jir Miqyaer mirkhanq-anr hawtsov taq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gar-anr yawmuiq-aer mrluiv paq-aer ghae gar jir haw taq. Tirtuv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, Tirtuv jawrgar AD 61-anr nae 64 heu kaq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Pawrluv sanqbof heu taf-anr Lormav-anr binyaef baebae ngae pov-anr nae dovlar-euq mirtsa tiq yaq yaq-anr Maqgeqdawrniv-anr jawr-awr bof-euq gar dur mae. Hawngae, Pawrluv dovlar-euq taf nar, Tirtuv naeq-aer Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr Miqyaer gar mr-awr, Pawrluv nuigar par ir-euq khawf, Tirtuv teugar jawr yaf-eu laer siqlar-eu mae. Tirtuv Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr shaqdui dui-eu gar yamr-euq mae. Teugar-euq tsawrhaq myaq tiqpav sarjax maqzif-eu uqtaf, yawdoer doer-awr dzaqyaef dawrbov laer tsawrmyanr dov-eu mae. Maqmuiq-eu jeq teu armur lafkhoer-euq tiq ghaq nav-anr deuq-eu mae. Teumirnae, Pawrluv Tirtuv jawrgar armur teu lafkhoer-euq garkawv-anr lavdeq-awr, noeqdanr doelar-euq khaqdzerzaq deuq-anr tser-awr, sheuqghae-eu ghaq bigeuf-euq laer sanqbof bof ghae-euq mae. Tirtuv sanqbof gaqnar yawhuiq smr hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr nar, armur-anr sheuqghae deuq ya'anr-eu, seuvjeuf arghaer deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq uqtaf, Pawrluv Tirtuv-anr maernmr deuq-anr maershuir shuir-awr canrpyawr-eu deuq-anr sartir bif laer jir aertaq-euq mae. Teudeuq nar, aerdawq maqnarhaq-eu uqtaf, gardanr maqtsoeq-eu jeq ja-awr, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu zanr-anr tuvtaeq deur taq-eu deuq-anr jir aer-eu mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv Kalizaq pyeuf-eu khaqdzerzaq deuq hawr-eu zaqmiqzaq deuq maqaer, zaqkhav deuq maqaer, mrmawr paq-aer ghae-eu seuvjeuf arghaer deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Pawrluv Tirtuv-anr yawqha-euq lafkhoer jav-eu baoq tiqbyan ni zmq-awr ngaeq-awq mr-awq. Aqcawq tiq ghaq-iq nawq-anr taqbi taqnyir laer ghaq biftaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Tirtuv nae sheuqghae-eu ghaq geuf-eu aryaq-anr hawngae, shaq-awr duqyawr ni yaghae-eu gar-anr yamr-euq laer siqlar-eu mae. Aqyawf khaqduq ni ghae-awr zifdan ni ghae-eu uqtaf, ghoernya gaqnya-awr, aqyawf jeq yawf yawluiv luiv-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Pawrluv Tirtuv Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr gar yawmuiq-aer mrnya mae laer jan-eu mae. Yawhuiq 3-anr nar, teugar-euq Kalizaq deuq-anr sanqpaq sanqma aerdawq narhaq-awr garkanr danr-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, iqdaeq iqcae maqmr ni, yawqghaq navluf khoertav nanma nanqyu ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf laer sartir bif laer aertaq-euq mae. Jirler dzaq-anr gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr tsawrpyaer pyaer-eu zanrdawq-eu garkawv ja dzaq-eu heudeuq-anr yanr laer aer-awr, armur birpav-eu laejae-eu deuq-anr jir cawq maqcawq ni byaerdzae laer aer-eu mae. Nawr Tirtuv sanqbof-anr gui ngae, sheuqghae-eu Kalizaq deuq armur lafkhoer-euq garkawv deuq-anr khaqduq ni mr paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar, Miqyaer-euq baoq daefjeq daefkawv maqdur ler-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqlaf-awr, Kali lof-aer ghae-eu nuima anrlarni cawba naeq nya gar haw taq-euq uqtaf, Miqyaer mirkhanq-euq zaqlanr deuq yawqghaq navluf, Saqdaq-euq mirtsaq doeni javluf-eu maqmuiq-eu nuinoeq deuq-anr yayanr gar jir haw taq. Pirlermoq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv, sanqbof heu taf cawq hawr-eu Kalizaq maernmr pyeuf-eu Pirlirmoq jawrgar bof ghae-euq mae. Pirlirmoq, Ershaq kanqzaq Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu mae. Sanqbof heu taf Lormav-anr jawr-awr, AD 60 maqngeur nar 61 heu kaq-anr bof-awr, caev-euq Pirlirmoq-euq zaqkhav Awqneqsiqmur-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Awqneqsiqmur, Lormav-anr Pawrluv naeq-aer mawrdzoer-awr Kalizaq pyeuflar-euq mae. Pirlirmoq sanqbof 25 deuv jav-eu taefmae. Pawrluv, Pirlirmoq hawr-eu aqyawf paeqkanr-anr bawqdzaq luf-eu maernmr deuq-anr maqaer, aqbir hawr-eu Aqgirpu-anr maqaer, dawqcawq puq-awr danqbae taq-euq mae. Pawrluv, Pirlirmoq-anr dzeurlar ngae, Awqneqsiqmur gardanr maqtsoeq-eu zaqkhav pyeuf-euq khawf, nymr nar poeqdui lawqdui dui-eu nuijan taf-eu maernmr pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae Pawrluv, Awqneqsiqmur-anr Lormav-anr tiqhaeq bijawr mawf-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv, aqyawf Pirlirmoq-anr aqkawq-aq maqshar-euq gar, Awqneqsiqmur-anr aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer maqlaejae-a. Teumirnae Pawrluv Awqneqsiqmur-anr 870 lar maqngeur nar, 1400 kilometer dzaeqni kaq gar jawr-eu Pirlirmoq jawrgar bi ir-euq mae. Kalizaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu jeq lafkhoer, Pawrluv Pirlirmoq-anr Awqneqsiqmur-anr caev-euq zaqkhav lof-aer maqngeurni, gaq-eu maernmr lof-aer sawr-awr hageuf laer shar-eu mae. Pawrluv sanqbof heu taf-anr aqmyanmyan-anr maqdurni, yawf-eu laf nae bof-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv nae Pirlirmoq-anr bof ghae-euq sanqbof heu taf nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer aqcawq naeq-aer maqtaf-eu garkawv tsawrhaq tiq ghaq jawrgar bibof ghae-euq tiqtaf taef-aer ghae-eu sanqbof pyeuf mae. Sanqbof heu taf-anr Pawrluv Pirlirmoq-anr Awqneqsiqmur-anr zaqkhav lof-aer maqngeurni, maernmr tiq ghaq lof-aer sawr laer shar taq-euq mae. Pawrluv, Pirlirmoq aqyawf nae shar-euq navmaqtser mr mae laer jan-eu mae. Nawr Pirlirmoq sanqbof-anr gui ngae, aqdui maernmr deuq-anr nuima taqnya gar haw taq. Khoernar, Pawrluv aqyawf aqkawq-aq maqjav gar keuvni maqmr gar hawngae, mardir taq-awr-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer siqlar gar haw taq-euq uqtaf, Pawrluv, Miqyaer mirkhanq lafkhoer jeqbir za mawf-eu deuq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq yamr mawr mae laer aer gar jir haw taq. Heqbyaer sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv sanqbof heu taf-anr AD 61 heu kaq-anr bof-euq mae. Teungae Lormav meuq-anr irkanr lafkhoer bi kaflanr taq-euq dovlar-eu laer ghae ngae, maqngeur nar dovlar hawr tiqkhaeq nar bof-euq gar dur-eu mae. Sanqbof heu taf-anr hawngae, sanqbof heu nar-aq, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu Heqbyaer-eu Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq laer siqlar-eu mae. Tiqghaq nav Kalizaq pyeuf-eu myanrlar-euq khawf, dzar yawghanr maqngeur-eu aqcoer-anr dur-eu Miqyaer-euq dawq-anr tafler-awr, dzawdanq yabae-eu garkawv deuq-anr keuvni ya dzaw luf-a siq. Tov-aer par ghae gar, Yurdav zanr-euq aqyuif deuq hawr-eu aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu deuq nyaef suf lar-eu mirnae, aqyawfmaf-euq nuijan shaqzanq naqlar paq-aer ghae-eu mae. Lavtsoeq-eu deuq, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq gar cawba naeq-eu mawrlar-eu jeq maqjav laer khawf aer nya-eu mae. Aerkhawf, Yurdav deuq nar-aq, muiq-eu uqduq tanqnymr nymrma maqaer, pirma maqaer, jeqzaq lawr-eu shaer-eu jeq maqaer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq maqaer, Aqbyaqhaq-anr keuvni caw nya-eu garkawv maqaer jav-eu mae. Pawrluv, Heqbyaer Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq heu nar-aq, mqtav mardir pyeuflar-eu Kali-anr dawqpae taq-awr, uqduq tanq-eu jeq-anr bi jan zif lar-eu gharduq mae. Uqduq tanq-eu jeq heu nar-aq, Irsaqleqlav deuq uqduq tanq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Pawrluv-euq sanqbof heu nar-aq, Morseq-euq zanrdawq-anr caw tae luf-eu Heqbyaer Kalizaq deuq-anr jir gardanr tsoeq-eu mae. Heqbyaer sanqbof gaqnar yawhuiq 13 hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr nae 3-anr keuvni nar-aq, Heqbyaer sanqbof lafkhoer-euq garkawv daqma hmq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, Kali, mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu Morseq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu garkawv-anr dzawrnaeq taq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nae 10-anr keuvni nar-aq, Yeqsur, mqtav pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer gar mr-eu iqbaxzaq pyeuf-eu Yurdav-euq pirma deuq navmaqtser dzaeq-eu mae. Yeqsur byankuf-anr iqbax maqanr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr maqdur-a. Yurdav-euq pirma deuq yawqnan navluf zaqlanr-euq iqbax gharduq ya lawr ya shaer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae lawr-euq shaer-euq jeqzaq teu nar, iqbax dawqtawvluf-anr maq tsiqshawr naeq nya-a. Yeqsur mqtav davler-awr, tiqpov taef-aer lawr-awr, mqmaq maqbyav yarzir bigmq-eu gharduq, aqyawf-euq byankuf-eu tsawrhaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ler-euq mae. Aqyawf-euq kakhof-eu jeq teu nar, dawqmaq sarjax yawshuif uqduq pyeuf-awr, Morseq tsawrkaq pyeuf-eu dawqmaq sarjax yawbae hmq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 9-anr saeqghawv heu-aq, nymq-mr-euq aryaq heu-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae laer Pawrluv aer-eu heu nar, mirtsaq khoertav jav-eu Morseq nae ghawv-euq saeqghawv-anr aermawf-euq mae. Saeqghawv heu hmq-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu lawr-eu jeq teu nar, iqbax dawqtawvluf-anr maq tsiqshawr naeq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq nae ghawv-euq saeqghawv maqngeur-eu hmq nar, huiqdzaeq-eu mae. Saeqghawv teu hmq nar, Kali nae lawr-euq jeq-anr ghoe-awr, Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-eu gharduq laeqhmq naeqtaq-euq jeq teu pyeuf mae. Lawr-eu jeq teu nar, byankuf-awr, aqdui-anr Miqyaer-euq dawqpae aqmyanluf bijawr ghae-eu mae. Yawhuiq 10-anr nar, Kali-euq zaqlanr deuq yarkhaq dar-eu arnan ngaeq-aer paelar nar ngaeq-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu gharduq, bawqdzaq-eu jeq-anr maq byaerdzaeni yamr davlef mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 11-anr nar, jan-eu jeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teugar jan-eu jeq baqdanae maeqboeq nae maqaer, aqlaf nae maqaer, tiqbyan tiqlof mr-eu khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq deuq-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar, khaqduq ni ghae-eu khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-euq tsawrhaq khoerdeuq aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf-eu garkawv yagui-euq ma. Khoernar, Pawrluv sarkir khar huiq-eu ghaq nar Yeqsur mae. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf baqdanae ma laer aer-eu mae. Kali lof-aer jan-eu jeq-aq, muiq-eu shawr-eu mrjeq sharkawv-anr hawngae mawrlar-eu mae. Teumirnae Pawrluv yawhuiq 13 jir ler dzaq-anr, aqyuif aqnyir Kalizaq lof-aer tiq ghaq tirghaq aqmyanluf gaq-awq. Sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, nawmaf khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu deuq aerdawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr Heqbyaer sanqbof-anr gui ngae, Pawrluv Kalizaq deuq-euq uqduq tanq-eu jeq muiqdzaeq-eu garkawv-anr yawkhav-aer ngaeqkeuv taq gar haw taq. Khoernar, aqdui Saqdaq-euq mirtsaq bi lavcawv gar dawqjawq-aer jan-eu jeq ya lavzif taq gar jir haw taq-euq uqtaf, Miqyaer mqtav pirma yawhuiq ghaq pyeuf-awr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer sanqpaq geuf-eu Yeqsur-anr zmq-awr, iqbax hawr-eu shir-eu jeq-anr mqmaq maqbyav zarzir lavcawv byov gar jir haw taq. Yaqkov sanqbof ardanq bae-eu dawq. Sanqbof heu taf-anr Yeqsur-euq aqnyir Yaqkov nae Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer bof-eu laer siqlar-eu sarkir marjawv ni jav-eu mae. Aqyawf sanqbof heu taf-anr Eqdeq 62 jeq hu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr ngae bof-eu mae. Sanqbof heu taf nar, aqdui lawqhaw lar-eu jeq-anr yapuq ngae, aqdui nuijan yazif-awr ya or-eu uqtaf, Miqyaer aqdui-anr nuikhanr maqbi shir-eu iqbax-anr yanr-awr, jan-eu jeq-anr lafnae mrdov laf laer yawkhav ngaeqkeuv taq-euq mae. Yaqkov khawf Yeqsur lof-aer awqdui dui-eu dawqpae dawqdzer jav-eu yawjeq majeq-anr zmqtaq-awr, yawjeq majeq teu nar-aq, baoq khavdui dui-eu mae. Yawjeq majeq, iqmalavshav irluv dzae-eu, aryaer hawr-eu arbawr, pyawq haw lafkhoer yawqha-euq myavpyawq-anr yawqha haw-eu, byov-ir nya-eu pyurshuir myawqganq heudeuq-anr zmqtaq-euq mae. Yaqkov sanqbof gaqnar yawhuiq ngaq hmq jav-eu mae. Yawhuiq tiq aqdui-anr jan-eu lafkhoer zaqsiq tsawrganr taeluf nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsaq mae laer sanrtiv bif-awr, maqjan coer-eu tsawrhaq jaqlaer kharhaer paw pyawr-ir-euq iqmalavshav irluv dzae gar dur-eu mae laer sanrtiv bif-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar, yawshaqzaq deuq-anr navmaqtser, smrmuiq smrbaw deuq-anr taqhuiq-eu deuq-anr dawrcoeni sanrtiv biftaq-euq mae. Tov-aer janr-eu teu nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq laer aer-eu zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Yaqkov Yeqsur nae gawqjawq khoertav dawqmaeq maeq-eu garkawv-anr tiqkhaeq maqkaq ngaeqkeuv-eu mae. Yawjeq majeq lawqhaw ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer haw-awr, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu taef-aer maqghaq ni yacaw tae-eu uqtaf, aqdui Miqyaer nae iqbax bipyaeq mawf nar, aqcawq-anr iqbax yapyaeq naeq-eu garkawv heudeuq mae. Yawhuiq smr nar, Yaqkov aqdui yawqha-euq maeqlar-anr yanyaef ghaq-eu laer bisiq-eu gharduq, yawjeq majeq ghawqmya jeq-anr zmqtaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq ngaeq-aer dzaeq mae. Yaqkov maeqlar-anr manqkawv, sarbaq-eu darlav, miqdzaq, ircuf irboe heudeuq naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Yawhuiq oeq-anr nar-aq, yawhaiq yawdoer jeq iqbax anr-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr nae dovle mae laer aertaq-awr, mirtsaq heu-anr cawq khar cawqtaf mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflarni mr gar dur-eu mae laer paraer taq-euq mae. Aqdui naef sanqpaq-anr muir-awr, Miqyaer-euq dawqpae jiv ler nar, aqyawf jir aqdui-euq dawqpae jiv le-eu mae. Yawhuiq ngaq-anr nar, aqcawq-anr khaeq-eu khav-eu smrmuiq smrbaw deuq Yeqhawrbaq-euq maeqshi yadzawr maeqler mae laer aertaq-awr, or-eu jeq naeq-aer tafler-awr nae jir yawkhav-aer ngaeqkeuv taq-euq mae. Daema mr-eu tsawrhaq tiq ghaq uqyaer-anr or or-aer dawq-eu lof-aer, aqdui jir ni Kali-anr taf-euq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqma sarjax deuq byanlar gar or or-aer yadawq-eu mae. Khoeruqtaf, nuijan paw narluf-eu deuq, armur sheuqghae-eu deuq nae bi cawba paq-aer ghae-awr, Sheuqghae-eu deuq Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nuigaq mrmawr naeq-eu uqtaf, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu gharduq, aqyawf naeq-aer jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu mae. Nawr Yaqkov-euq sanqbof-anr gui ngae, aqdui lawqhaw lar-eu jeq-anr yadaq ngae, yaeqhawr baq-anr tov paq-aer maqghae gar haw taq. Khoernar, aqdui yawqha-euq maeqlar-anr jir yanyaeq ghaq-eu uqtaf, aqdui Miqyaer Mirkhanq-anr nuima ghawqmanrni taq-awr dawqpaq-aer ghae gar jir haw taq. 1 Beqtuvluv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Beqtuvluv Muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae lafkhoer, sanqbof yawbae taf hawr-eu nyiq taf yawtaf-anr aqyawf nae bof-eu ma laer aer-eu mae. Sanqbof yawbae taf AD 62-anr nae 64 heukaq-anr, Baqburloq-anr jawr ngae bof-euq mae. Beqtuvluv Siqlar laer khawf kur-eu Siqlar-anr sanqbof bibof-euq mae. Siqlar nar-aq, ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr haw-euq Siqlar khoerghaq pyeuf gar dur-eu mae. Beqtuvluv sanqbof yawbae taf, Boqtuv, Gaqlaqtiv, Gaqbaqdawrciv, Aqshav, Beqtuvnir, mirkhanq heudeuq-anr jawr-eu tserdov taq-euq deuq-anr bofnaeq-euq mae. Kalizaq teudeuq nar-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu mae. 1 Beqtuvluv sanqbof kaqnar yawhuiq ngaq hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr, Beqtuvluv tserdov taq-euq maernmr deuq-anr, Yeqsur ghofdaef lar-eu jeq-anr taf-eu, yawduq baw-eu noeqtmq-eu jeq-anr za-eu gharduq, yawshuif daefpar-eu jeq-anr noeqmawrni cawba naeq-eu garkawv mae. Aqyawfmaf sarjax zif nar-aq, maqbyov maqcawv-ir nya-eu mqtav-euq lafsawq za mae. Teumirnae, aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu gharduq hawr-eu, iqbax anr-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr naeq-aer deuvcae cae-eu gharduq, nuima yalaeqhmq dan taq-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar-aq, Beqtuvluv Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tserdov taq-euq deuq-anr, tiq ghaq tirghaq bi pav geuf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq laer kur-eu uqtaf, pirma hawr-eu sanqpaq laer jir kur-eu mae. Yawhuiq 3-anr nar-aq, Beqtuvluv miqzaq deuq-anr, Saqlar Aqbyaqhaq-euq aerdawq narhaq-euq lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aerdawq yawmuiq-aer narhaq laer aertaq-awr, khaqdzerzaq deuq-anr jir yawqha-euq miqzaq-anr yawzeu taq paq-aer ghae-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Sanqbof yawbae taf-anr Beqtuvluv Heqbyaer Jarlif yawteq kof dmq lafkhoer-eu dawq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Pardmq teudeuq nar-aq, ardanq bae-eu, dov-ir-eu, uqduq tanq-eu, jaceuq, dawqdaq, Irsaqyar, pardmq heudeuq pyeuf mae. Beqtuvluv Jarlif lafkhoer-euq dawq-anr ngaeqkeuv-eu heu nar-aq, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jir pyeuf-eu mae. Yawhuiq 4-anr nar-aq, Beqtuvluv khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq khawf, Yeqsur lof-aer Miqyaer-euq nuikhanr-anr daefcaw-eu loq-eu garkawv-anr yawkhav-aer ngaeqkeuv taq-awr, aqyawf guiqlanq sharshar-aer yawbeur beur-aer daef-awq laer jir paraer taq-euq mae. Yawhuiq 5-anr nar-aq, Beqtuvluv sheuqghae-eu cawqdeuq-anr, Miqyaer-euq yawrdeuq-anr nanqyuni nuima keuv lafkhoer bosav laer shar taq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf yawqghaq navluf-anr noeqshaq noeqzanq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nawmaf-anr ngaeqghae bosav luf-eu mae laer ghaq bif-eu mae. Nawr 1 Beqtuvluv sanqbof-anr gui ngae, aqdui gar yawkhav-aer mr-eu gharduq nuima laeqhmq taq paq-aer ghae-awr, khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq tiq ghaq tirghaq yawmuiq-aer mrnaeq paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar-aq, aqdui Miqyaer mirkhanq uvlanr le gar dawqba jawq-aer, shaqzanq-anr nuima keuv-eu lafkhoer or paq-aer ghae gar jir haw taq. 2 Beqtuvluv sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Beqtuvluv muiq-eu shawr-eu Yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, sanqbof yawbae taf hawr-eu nyiq taf aqyawf taf-anr aqyawf nae bof-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf sanqbof nyiq taf aqyawf taf-anr, AD 64 heukaq-anr, sanqbof yawbae taf bof ghaq-awr tiqkhaeq nar bof-euq gar dur-eu mae. Teungae aqyawf Baqburloq-anr maqngeur nar-aq, teu-euq dawqpae dawqdzer jawrluf gar dur-eu mae. Sanqbof heu taf-anr Beqtuvluv tserdov taq-euq deuq-anr mqtav-euq lafsawq-anr zanya-eu gharduq, sarjax zif laer ghaq biftaq-awr, maeqbanq deuq-anr yanr-eu uqtaf, Miqyaer-euq maqkeuv lar mir aertaq dawq-anr hawtsov taq laer ghaq bif-eu mae. 2 Beqtuvluv sanqbof kaqnar yawhuiq smr hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr, Kali ghawrmawr par-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-awr, teunar-aq, Beqtuvluv, Yaqkov, Yorhaq heudeuq-anr Kali Miqyaer mirkhanq-anr sanqpaq geuf ngae-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr-eu uqtaf, maqkeuv lar mir aertaq-euq dawq-anr parbi jan dzaeqlar-euq mae. Teumirnae Kali-euq zaqlanr deuq yawzanr lafkhoer yawshaef byanaeq laf-eu tsirhmq-anr dur-eu maqkeuv lar mir aertaq-euq dawq-anr hawtsov taq paq-aer ghae-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar-aq, maeqbanq deuq dovlar-awr, jan-eu jeq-anr lavcawv-eu armur mur dovlaf mae laer aqdui-anr sartir biftaq-euq mae. Danqbae-eu Kalizaq-euq sarkar-anr dovlar-euq maeqbanq-anr jaqmyawf maershuir teudeuq, Miqyaer nae Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq-anr yarkhaq darnaeq-euq lof-aer bidar mae. Nawr siqnya ma lor. Beqtuvluv sanqbof nyiq taf aqyawf taf-anr bof ngae, aqyawf ghawqmyanr maqghae-aer yashir mae laer siqnya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yawqha-anr yawkhav-aer maqkhanq lanr-eu uqtaf, Yeqsur nae ngaq-euq yawrdeuq-anr bosav laer aertaq-euq dawq-anr mrcaw lof-a siq. Yawhuiq 3-anr nar, Beqtuvluv Miqyaer Mirkhanq-anr Kali sanqpaq geuf ngae, pyeuflar-eu garkawv-anr khavkhavni ngaeqkeuv taq-euq mae. Beqtuvluv teu ngae-euq tsawrhaq deuq, Yeqhawrbaq nae Noraq-euq sarkaq-anr yawkhaeq yawdoer deuq-anr lavcawv-euq garkawv-anr, aqyawfmaf dirdaq-aer maqsiq nya-eu janrgeuf mae laer aertaq-awr, aqmyanluf tsaq-eu dawr-eu, yawjeq majeq-euq mq yawshuif mir yawshuif-anr taf-eu sarjax dawq-anr jir par ngaeqkeuv taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq jir Muiq-eu shawr-eu Jarlif lafkhoer boftaq-euq jeq-anr mrcaw-awr, Miqyaer-anr anaeq taq-euq jeq pyeuf-eu laer siqlar-eu jeq-anr yamr-eu mae. Nawr 2 Beqtuvluv sanqbof-anr gui ngae, Kali-euq ghawrmawr par-eu teu nar, maqkeuv lar mir aertaq dawq-anr bi jan dzaeqlar gar haw taq. Khoernar, aqdui maeqbanq deuq-anr yayanr-awr, Miqyaer Mirkhanq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq taef-aer jawr-eu mirshuif-anr, uvlanr-eu jeq pyeuf-eu, mq yawshuif-anr nuima ghawqmanrni dawqpaq-aer ghae gar jir haw taq. 1 Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. 1 Yorhaq sanqbof heu nar, ghaqkhaer Yorhaq nae Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer bof-eu sanqbof smr taf lafkhoer nae kharmanr-eu taf pyeuf mae. Aqyawf AD 98 heukaq-anr Erpersu-anr maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer jawr ngae bof-eu gar dur-eu mae. Yorhaq aqyawf nae bof-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq sanqbof-anr jir teungae bof-eu gar dur-eu mae. Yorhaq sanqbof heu taf nar, tiq ghaq paq-anr bofnaeq-eu maqngeurni, Kalizaq yawqghaq navluf-anr bofnaeq-euq mae. Aqyawf nae bof-eu teu nar, Kalizaq deuq-anr Miqyaer nae aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-euq yawtsaq yawdawr-anr bi jan ziflar-eu gharduq mae. Sanqbof heu taf nar, Kali-anr muir-eu garkawv, iqbax garkawv, nuigaq garkawv, heu smq kawv-anr khavkhavni ngaeqkeuv taq-euq mae. 1 Yorhaq sanqbof gaqnar yawhuiq ngaq hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr, Yorhaq aqdui-anr Miqyaer aqyawf shaef pyeuf-eu mirnae, Kalizaq deuq yawshaef-anr yacan mae laer aertaq-euq mae. Teugar cannya-eu gharduq, aqdui aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr, Kali nae lawrnaeq-eu jeq-anr nae iqbax bipyaeq naeq-eu lof mae laer ya hageuf-eu mae. Yawhuiq 2-anr nar, Yorhaq aqdui-anr Kali-anr muir-eu deuq naeq-aer tafler-awr sartir bif-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Yeqsur-anr Kali maqngeur-a laer aer-awr, Miqyaer-euq Zaqmar tsawrhaqzaq laer maqdaef le-a laer aer-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Teu-euq jeqhu 30 khof dzaeqni ca ngae nae, maeqbanq-eu deuq jan-eu jeq-anr lavcawv-eu gharduq armur murdov laf-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr maershuir shuir-eu lafkhoer, aqyawfmaf jawr paw sheuqghae gharduq laejae mae laer maqkeuv lar mir aertaq-euq dawq jav-eu mae. Yorhaq-euq sanqbof-anr hawngae, Miqyaer-anr puiq-eu deuq dovlar nga laer siqlar-eu mae. Yawhuiq 3-anr nar, Yorhaq Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef sanqpaq-euq zaq yawkaq beugar-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq nar, tiq ghaq tirghaq gaq khawf, naef sanqpaq-euq zaqdeuq nar, yawqha-euq maernmr-anr bi-eu Gaqirnav-anr dur mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yorhaq aqdui-anr aqdui Kalizaq maernmr deuq-anr maqgaq nar, Miqyaer-anr gaq ma laer maqaer nya laer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu gaqnar yawhuiq 5-anr nar, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf gar aer-eu mae laer aertaq-awr, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, aqdui kharshar-eu jeq-anr aqyawf narhaq naeqlaf mae laer jir paraer taq-euq mae. Nawr 1 Yorhaq sanqbof-anr gui ngae, Miqyaer-anr puiq-eu deuq naeq-aer maqya cawqgar hawtaq-euq uqtaf, iqbax maqmr-eu gharduq yayanr gar jir hawtaq. Khoernar, aqdui Miqyaer Mirkhanq uvlanr-eu uqmov jawr-eu yawqghaq navluf-anr gaqpaq-aer ghae gar jir hawtaq. 2 Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yorhaq sanqbof nyiq taf yawtaf hawr-eu dzair nyiq taf-anr AD 98 heukaq-anr bof-euq mae. Teungae Erpersu-anr maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer jawrluf gar dur-awr, aqyawf arkhof 100 khof heukaq-anr jav gar dur-eu mae. Yorhaq aqyawf-euq sanqbof-anr tsawrmawq tsawrkhav pyeuf-eu ngar, Miqyaer nae tserdov-euq zaqmiqzaq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq jawrgar sanqbof heu taf bof-anr laf-euq ma laer aer-awr danqbae taq-euq mae. Tiqghaq nav tserdov taq-euq zaqmiqzaq laer aer-eu heu nar, Kalizaq armur-anr aer-eu maqngeur nar, Kirliqyaq laer kur-eu maernmr zaqmiqzaq-anr aermawf nga laer noeq-euq mae. Tsawrmyanr heu nar, Gaqlir tsawrmyanr pyeuf-awr zaqmiqzaq laer aermawf-eu mae. Sanqbof nyiq taf yawtaf-anr yawbae taf lafkhoer-euq garkawv ghawqmya kawv anr-eu mae. Yawjeq majeq, Yorhaq Kalizaq maernmr deuq yagaq-eu garkawv-anr dzair tiqpov paraer keuv taq-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq laer ngar aerluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf gar aermawf-eu mae laer jir paraer taq-awr, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani mirtsaq khoertav irbyan taq-euq mae laer jir sartir parbi taq-euq mae. Yeqsur-anr muir-eu heudeuq Kali tsawrhaq laer maqdaef le-a laer aer-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Yorhaq 2 Yorhaq yawnyir 10 hawr-eu 11-anr sanqbof yawbae taf lafkhoer-euq garkawv deuq-anr paraer lanq taq-euq mae. Teugar Kali maeq-eu tsov-eu jeq naeq-aer maeqbeu-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yorhaq aqyawfmaf-anr irkanr lafkhoer taqha anr dawqcawq khawf taqpuq naeq laer jir paraer-eu mae. Yorhaq-euq sanqbof nyiq taf yawtaf-anr hawngae, aqyawf tserdov taq-euq maernmr deuq-anr gaq-eu laer siqlar-eu mae. Yorhaq aqyawfmaf-anr Kali naeq-aer bi uvlanr ler mawf-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr lafsawq tiqbyan tiqlof biza mawf-eu mae. Nawr 2 Yorhaq sanqbof-anr gui ngae, tsawrmawq tsawrkhav pyeuf-eu ghaqkhaer heughaq Kalizaq maernmr deuq-anr gaq-eu uqtaf, aqyawf maernmr deuq-anr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer bidaef davlef mawf gar hawtaq. Khoernar, puiq-eu deuq maeq gar laf maqdaq-eu deuq, muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu Miqyaer-euq mirkhanq jeqbir za gar jir hawtaq. 3 Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yorhaq sanqbof smr taf aqyawf taf-anr, AD 98 heu kaq-anr Erpersu-anr maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer jawr ngae bof-euq mae. Sanqbof heu taf nar, aqyawf gaq-eu maernmr Gaqyur-anr bofnaeq-eu sanqbof pyeuf mae. Teungae-euq Lormav tsawrhaq deuq Gaqyur laer myanr-euq yawmyaq jawr-eu mae. 3 Yorhaq 14 deuv jav-eu mae. Gaqyur yawtsaq yawdawr jeq-anr sarjax zif-eu tiq ghaq laer tsawrmyanr dov-awr, armur-anr gha lar-euq deuq-anr jir daqyan yawmuiq-aer ha-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Yorhaq aqyawf daqyan hagar tiqhaeq maqkaq jaceuq-eu mae. Aerkhawf, daqyawr daqlar nar, Gaqyur naeq-aer beugar duidui-eu mae. Aqyawf ghaqkhaer deuq-anr yawzeu maqbaw uqtaf, maernmr deuq-euq lafkhoer yawhuiq geufmawf-eu mae. Daqyawr daqlar, armur-anr gha lar-euq maernmr deuq-anr maqha-eu uqtaf, hageuf mawf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtsoeq-awr, Kalizaq armur lafkhoer nae taedov laer laedzae-euq mae. Yorhaq-euq ghoer-eu cawq pyeuf-eu maernmr Deqmeqdeqlir-anr, aqsurghaq maqkaq aqyawf-euq yawmuiq jeq-anr ngaeqkeuv-eu mae. Yorhaq-euq sanqbof smr taf aqyawf taf-anr, Gaqyur jawrgar aqyawf nae sharnaeq ir-eu gar dur-eu mae. Nawr siqnya ma lor. 3 Yorhaq ardeuv kof-anr gar mr-eu canluf-eu maernmr deuq-anr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawfmaf maeqhu paw garma dov ir nyani tiqpov cawba naeq laer bishar-eu Gaqyur-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teunar, Gaqyur maernmr deuq garma dov ir gar zmq-eu loq-eu jeq ya laeqhmq naeq gar aermawf-eu mae. Aerlof-aer, aqyawf teulof-aer janr-euq mae. Yorhaq sanqbof nyiq taf aqyawf taf hawr-eu smr taf aqyawf taf-eu jeqler dzaq-anr, aqyawf sanqbof yawnymr nymr laer bof-eu heu nar, ghawqmyanr maqghae-aer maernmr deuq naeq-aer yamawr dzoer-awr, ya ja cawq gar noeqtmq-eu mirnae ma laer aertaq-euq mae. Nawr 3 Yorhaq sanqbof-anr gui ngae, sanqbof heu taf nar, Kalizaq deuq daqyan ha-eu aryaer huiq-eu garkawv-anr khavkhavni ngaeqkeuv taq-awr, daqyawr daqlar-euq janr ghae-euq jeq hawr-eu Gaqyur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq beugar-euq garkawv-anr khavkhavni ngaeqkeuv taq-euq gar haw taq. Khoernar, Yorhaq aqyawf naeq-aer Miqyaer mirkhanq-anr uvlanr ler-eu tserdov taq-euq deuq-anr yawkhav-aer gaq gar jir haw taq. Yurdav sanqbof ardanq bae-eu dawq. Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer sanqbof heu taf-anr bof-eu Yurdav heughaq nar, Yeqsur Kali-euq aqnyir pyeuf-eu Yurdav khoerghaq-anr dur-eu mae. Yurdav sanqbof heu taf-anr, AD 65 heu kaq-anr bof-awr, Yurdav mirkhanq-anr bof-eu gar dur-eu mae. Teungae, armur lafkhoer daefbanq daefmr-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov mr-eu tsawrhaq deuq urlar luf-eu mae. Teumirnae, Yurdav Kalizaq deuq-anr yawqha-euq nuijan-anr hawpir-eu gharduq yawkhav-aer laejae laer aer-eu mae. Yurdav sanqbof 25 deuv jav-eu mae. Ardeuv ngaq-anr, Yurdav aqdui-anr Yeqhawrbaq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov-awr, arnan nar-aq, aerdawq maqnarhaq-eu Irsaqleqlav deuq-anr par lavcawv-euq mae laer sartir bif-euq mae. Ardeuv shiq-anr nar-aq, Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr janrnaeq-eu lof-aer, teu-euq dawqpae dawqdzer jav-eu meuq deuq-anr, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq nae aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-euq mae laer aertaq-awr, garkawv heu nar-aq, aqdui-anr sartir bif-eu jeq pyeuf mae. Ardeuv 12 hawr-eu 13 nar-aq, Kalizaq armur lafkhoer anrlar-eu haiq-eu tsawrhaq deuq-anr, maqmawr lar-eu ircuf dawqdan jav-eu khaqlo hawr-eu, Jaqlaer nae bi baw ha ghae-eu, uqyaer maqanr-eu uqdur naeq-aer sheucaev taq-euq uqtaf, bi ghawr dzae-eu arsiq maqsiq le-eu arbawr hawr-eu, irluf yawkhav dzae-eu iqmalavshav deuq naeq-aer jir sheucaev taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yurdav sanqbof lafkhoer, Jarlif lafkhoer-euq parduq nuideuq-anr maqanr-eu garkawv deuq boftaq-euq mae. Yawjeq majeq, mqtav ghaqkhaer deuq lafkhoer nae huiqdzaeq manrdzaeq-eu Mirkeqlar naef sanqpaq naeq-aer Morseq-euq ghawrmawr garkawv cae-euq hawr-eu, Miqyaer aqyawf-anr yawzeu maqbaw-eu deuq-anr, mqtav ghaqkhaer armuir arsaer ghaq-anr zmq-anr yarkhaq darle mae laer aer-eu, Irnawv-euq maqkeuvlar mir aertaq-euq dawq heu-anr ngaeqkeuv taq-euq Yurdav tiq ghaq jawr-eu taefmae. Yurdav, aqyawf nae bof-eu sanqbof-anr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nawmaf yawmuiq-aer jawr-awq. Jan-eu yawmuiq paq-aer maqzif lar-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-awq. Aqyawfmaf-anr miqdzaq lafkhoer nae gheudov-awr kakhof naeq-awq laer kawvshaw-aer aer-awr, maernmr deuq-anr lavnoeq naeq taq-euq mae. Nawr Yurdav sanqbof-anr gui ngae, Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv deuq-anr hawtaq-awr, marjawv ni sheucaev taq-euq yawjeq majeq deuq-anr sharnoeq sharsawr-eu uqtaf, Yurdav Miqyaer mirkhanq-anr uvlanr ler-eu deuq-euq yawmuiq yawshawr garkawv hawr-eu, aqyawfmaf Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq-eu garkawv-anr khanqlanr gar jir hawtaq. Panmaeq-eu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Yorhaq panmaeq-eu sanqbof heu-anr, AD 96 heu kaq-anr, Baqmawr irjawr lanr-anr bi kalanr taq ngae bof-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof heu nar, Jarlif lafkhoer-euq danqbae dmq pyeuf-eu ardanq bae-eu sanqbof naeq-aer tsoftsaf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof-anr Baqlaqdirsuv aqjox byov-ir-euq garkawv aernaeq taq-awr, panmaeq-eu sanqbof-anr nar, Baqlaqdirsuv aqjox-aer of khof lar-eu garkawv aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof, gaqnar yawhuiq 22 hmq jav-awr, yawsanr lafkhoer mawr-euq garkawv 16 kawv laer birtaq-euq mae. Gaqnar yawhuiq 1-anr nae 3-anr keuvni nar, Yorhaq armur shif mur-anr sanqbof yabof ghae-eu garkawv mae. Armur teudeuq nar, Erpersu, Saqmorlaqnav, Beqlaqgaq, Saqdiqlaer, Saqdir, Pirlaqdeqpir, Lawqdiqciv heudeuq pyeufmae. Yawhuiq 4 hawr-eu 5-anr nar, Yorhaq yawsanr lafkhoer Yeqhawrbaq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf gar yamawr-awr, Miqyaer jmq shif tsanr diqtaq-euq sanqbof parjov tiq yov aqyawf-euq yawrzaq-anr bifnaeq-euq mae. Teunar, mqtav yawshaef khanqsaer za-eu Kali-anr aermawf-eu mae. Yawhuiq 6-anr nar, Yeqsur jmq diqtaq-euq kof hmq-anr ngawqpav-eu mae. Aqyawf jmq diqtaq-euq danqbae-eu oeq hmq-anr ngawqpav ngae, tiqjeq nav-anr aerkeuv mawf-eu manqdziq luf-eu oeq ghaq dovle-euq mae. Jeqnan dovle-eu smr ghaq nar, guirdeuv-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, shir-eu jeq heudeuq bi keuvle-eu mae. Yawhuiq 7-anr nar, Yorhaq mqtav ghaqkhaer oeq ghaq tserdov taq-eu deuq-anr, jmq maqdiq ghaq-euq khoerkeuvni, lavluf lavsaer-eu jaqlaer-anr nyaeftaeq taq-eu gar yamawr-euq mae. Khoernar, Yorhaq huiqdui dui-eu shaqzanq-anr daq dzeur laf-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jir coer ni myaq-eu tsawrhaq armaf mafma-anr jir yamawr-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Ardanq bae-eu yawhuiq 3 yawnyir 15-anr, Miqyaer yawjeq majeq-anr aerkeuv mawf-euq zaqmiqzaq-euq zaqdeuq uvdeuq, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr, Miqyaer-anr puiqni murjur jur-euq arlawr khoermawr-euq uqduq-anr nawq pyaev mae laer maqkeuvlar mir aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof-anr arhu-euq arlawr khoermawr nar, Saqdaq pyeufmae laer panmaeq taq-euq mae. Aqyawf arlawr-anr zmq-awr, Eqdeq yarkmr lafkhoer puiqni murjur jur-euq mae. Yawjeq majeq-anr aerkeuv mawf-euq zaqmiqzaq khoerghaq-euq danqbae-eu zaqdeuq uvdeuq nar, Meqsirya pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqyawf naeq-aer mqtav uvlanr-eu deuq 144000 ghaq jawr mae laer panmaeq sanqbof-anr aertaq-euq mae. Yawhuiq 8 hawr-eu 9-anr nar, Miqyaer-euq yawrzaq jmq diqtaq-euq shif hmq tiq hmq-anr ngawqpav-eu garkawv mae. Yorhaq mqtav ghaqkhaer shif ghaq hawr-eu darhae shif hmq-anr yamawr-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv tsafgaq-euq darhae baw-eu mae. Yawhuiq 10 hawr-eu 11-anr nar, ghaq khavdui dui-eu mqtav ghaqkhaer Yorhaq-anr sanqbof paryo yawtir tiq yov bifnaeq-awr bidzaq-eu mae. Khoernar, Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr dardzaq daef-eu gar yamr-euq mae. Khoergar nae nar, aqyawf sarkir kamq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq nyiq ghaq-anr pyeuflar-euq jeq-anr yamawr-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer shif ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, tersar yawkhav-aer lawfgha lar-awr, mirtsaq heu khoertav uvlanr-eu baoq nymr aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq Kali-anr of-eu mae laer tsafgaq-eu mae. Yawhuiq 12-anr nar, Yorhaq aqli tiq li daefle-awr, Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr biciq lef gar yamawr-euq mae. Khoernar, Saqdaq hawr-eu aqyawf paw pyawq-eu mqtav ghaqkhaer deuq mirtsaq khoertav bibiq ka lef gar jir yamawr-euq mae. Yawhuiq 13-anr nar, Yorhaq guvlar paq-aer ghae-eu haiq-eu jeqzaq tsawrhaqzaq-anr uvlanr luf gar yamawr-euq mae. Yawhuiq 14-anr, Zir-of gawqjawq khoertav, yawrzaq hawr-eu aqyawf naeq-aer 144000 ghaq yawfluf-eu arbar-anr yamawr-euq mae. Yawhuiq 15 hawr-eu 16-anr nar, mqtav ghaqkhaer shif ghaq Miqyaer nuima paer-eu jeq danq-eu shuir naqbo shif bo mirtsaq khoertav shaevdav-eu mae. Aqdui tsawrjeuq tsawrca deuq-anr deuvle-eu Miqyaer-euq huiqdui dui-eu guir, yawjeq majeq-anr aerkeuv mawf-eu jawrduq pyeuf-eu Aqmaqgeqdoq laer kur gar pyeuflar mae laer yasiq-euq ma. Yawhuiq 17 hawr-eu 18-anr nar, dzaqyaef dawryaef taq-awr nertseuv ni ghae-eu jeqzaq yawhaiq khoertav nuirluf-eu maeq maqlar ghaq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Aqyawf-anr huiqdui dui-eu Baqburloq laer kur-eu mae. Khoernar, jeqzaq yawhaiq hawr-eu uqcoer khoer tsercoer maeq maqlar khoerghaq-anr lavcawv-eu mae. Yawhuiq 19-anr, Yorhaq, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq mqtav guirmaf deuq yawhaiq deuq-anr lavcawv gar mawr-euq mae. Yawsanr lafkhoer mawr-euq arsaq saq-eu smq kawv, yawhuiq 20-anr nae 22-anr keuvni nar, Saqdaq-anr yawli maqbaw duqkhanq-anr bif anr-eu garkawv-anr maqaer, Kali 1000 khof uvlanr-eu garkawv-anr maqaer, mirtsaq khoertav ghofdaef lar-eu garkawv-anr maqaer, Miqyaer-anr puiq-euq mqtav khaer deuq hawr-eu tsawrhaq deuq-anr mqmaq maqbyav zarzir lavcawv-eu garkawv-anr maqaer, ngaeqkeuv taq-euq mae. Khoernar, Yorhaq Yeqlursaqlaeq yawshuif-euq yawshaef khanqsaer-anr mawr-awr daef-eu saflar lawrbaq, Miqyaer hawr-eu yawrzaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae yurdov le-awr, lawrbaq-euq khoerdzer heudzer daef-eu saflar arbawr-anr yamawr-euq mae. Nawr panmaeq-eu sanqbof-anr gui ngae, ardanq bae-eu yawhuiq 3 yawnyir 15-anr, maqkeuv lar mir aertaq-euq sarjax dawq dawqtawvluf aqjox byanlar nga laer hawtaq. Khoernar, Miqyaer Kali nae haiq-eu tsawrhaq deuq-anr aqjox bi lavcawv nga laer jir hawtaq-euq uqtaf, Miqyaer aqyawf-euq mirkhanq nae aqyawf nuikhanr shir-eu jeq mq khoertav mrbyan-euq lof-aer, mirtsaq khoertav jir mqmaq maqbyav zarzir aqjox-aer bimr byan nga laer jir hawtaq.